You are watching Liberty Online TV. This is Liberty Online TV, powered by Orange Sierra Leone. Orange. Gud mɔnin, viewers, ɛn wɛlkɔm to di fɔs ɛdishɔn ɔf di Brɛkfas Sho fɔ dis wik, we de kam to yu layv frɔm Liberty Online Television. Wi de strim na Facebook, YouTube, ɛn ɔlso na wi wɛbsayt, we de powered by Orange Sierra Leone. Wi we de briŋ di program kam to yu dis Mɔnde mɔnin, mi nem na Khadija Bangura. Ɛn mi na Mabel Kaba. Gud mɔnin. Tide na Mɔnde, di 9th de ɔf Disɛmba 2024. Ɛn insay dis ɛdishɔn ɔf di Brɛkfas Sho tide, amidst rumours ɔf pipul we se dɛn want fɔ protɛst tumara bifo ECSL ɔfis bikɔs ɔf di 2023 ilɛkshɔn rizɔlt, wi go tɔk to di sikyɔriti sɛktɔ aw tru dis protɛst ya so bi, wɛda ɔ nɔt di polis kɔnfam fɔ am, as dɛn sɛt ɔf pipul ya we want fɔ protɛst se dɛn kɔl dɛnsɛf di Concerned Sierra Leoneans. Ɛn if yu dɔn de fala di nyuz, las wik infɔmeshɔn bin kɔmɔt frɔm di Sierra Leone Polis, usay dɛn bin ol tu pan dɛn pipul ya we se dɛn rayt lɛta to di Sierra Leone Polis fɔ lɛ dɛn infɔm dɛn se dɛn want fɔ du dis protɛst. Wɛl, wetin de biɛn di arɛst ɔf dɛn tu pipul ya ɛn wetin na di we fɔwad ahɛd ɔf di 10th ɔf Disɛmba, we dɛn pipul ya se dɛn want fɔ protɛst? Na dat wi de diskɔs insay dis ɛdishɔn ɔf di Brɛkfas Sho. Wɛl, insay dis ɛdishɔn, wi go kam tek prɔpa luk at aw dis planned protɛst we sɔm pipul dɛn we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leonean dɛn se dɛn de du tumara na difrɛn pat dɛn, as dɛn se dɛn de kɔl ɔn di ECSL fɔ prodyus di disaggregated data fɔ di June 24th, 2023 jɛnɛral ilɛkshɔns. Wi bin dɔn si dɛn rayt a lɛta to di Salone Polis, ɛn di pɔsin we bin sayn di lɛta, we na Thomas Babadi Kamara, polis bin invayt am fɔ go sidɔm wit di Inspector General of Police ɛn gɛt a kɔnvaseshɔn. Imidiatli afta dat, wi si usay di polis pul a prɛs rilis se dɛn gɛt na dɛn pɔsɛshɔn Thomas Babadi Kamara ɛn Abdul Wadi, we dɛn se na dɛn na di lida fɔ di Concerned Sierra Leonean dɛn. Polis se dɛn want dɛn tu pipul ya fɔ ɛp dɛn wit invɛstigeshɔn. Aw fa dis invɛstigeshɔn dɔn go ɛn wetin di polis de du if dɛn pipul ya kɔmɔt tumara witawt polis pamishɔn? Wɛl, na di studio dis mɔnin, wi go tɔk to Abdul Karim Will, in na Director, Strategic Communications, Office of National Security, ONS. Gud mɔnin, Abdul Karim, and welcome again to the Breakfast Show. Thank you very much and good morning, Liberty. Good morning, Sierra Leoneans. Ɛn ɔlso wi go tɔk to ASP. Wi go ɔlso tɔk to ASP Mohammed Bobson Senu, we in na Deputy Head of Media and Public Relations fɔ di Salone Police. Insɛf go jɔyn wi na di studio. Ɛn ɔlso tru di virtual link, wi go tɔk to Alhaji Mohammed Warise, we se i de tɔk fɔ dis grup we dɛn kɔl Concerned Sierra Leonean. I go tɛl wi wetin ɛn wetin dɛn dɔn put in ples fɔ di protɛst. Ɛn dɛn dɔn de kɔl ɔn di Salone Polis fɔ rilis dɛn tu mɛmba dɛn we dɛn bin arɛst dis biɛn tɛm. Ɔl ɔf dat yu go gɛt insay di program dis mɔnin. Ɔrayt, wi de kɔntinyu wit di Brɛkfas Sho, bɔt kwikli, lɛ wi go na kɔt ɛn gɛt ɔpdet frɔm di Freetown Magistrate Court Nɔmba 1, usay Magistrate Sake Kura dɔn sɛn wan man go na di Male Correctional Centre bikɔs polis alɛj se i kil pɔsin dis biɛn tɛm. Fɔ lɛ wi gɛt ɔpdet ɔn dat, lɛ wi jɔyn Mariatu Sheriff. Magistrate Sake Kura na di Freetown Magistrate Court Nɔmba 1 dɔn sɛn wan 26 years old sand miner, Ibrahim Jalloh, go na di Male Correctional Centre, fɔ we polis alɛj se i bin kil wan Fatmata Kamara na Rokel vilej na di Western Rural District. Di akyuz, Ibrahim Jalloh, de tinap bifo di kɔt ɔn wan kaʋnt chaj we gɛt fɔ du wit mɔda, kɔntrari to Section 1 of the Offences Against the Persons Act of 1861. Akɔdin to di patikyula ɔf ɔfɛns na dat, bitwin March 12 ɛn March 13 na Upper Vincent Drive, Rokel vilej, na di Western Rural District, di akyuz bin kil Fatmata Kamara. Na Sergeant Mohammed Lahai 9939 de prɔsikyut dis kes na kɔt. Majistret Sake Kura nɔ bin gri fɔ gi bel to di akyuz ɛn bin sɛn am go na di Male Correctional Centre ɛn bin adjɔn dis kes to Disɛmba 9 dis ia. Fɔ Liberty Online TV, mi na Mariatu Sheriff. Ɔrayt, wi kɔntinyu wit di brɛkfas sho. Bifo wi kam tɔk to di sikyɔriti sɛktɔ, wi de stat fɔ tɔk to Mohammed Warisay, Alhaji Mohammed Warisay, we se in na mɛmba ɔf di Concerned Sierra Leonean grup we bin pul a rilis ɛn rayt to di Salone polis se tumara, we na Disɛmba 10th dis ia, dɛn plan fɔ protɛst ɛn dɛn de kɔl ɔn di Electoral Commission fɔ Salone fɔ rilis di disaggregated data fɔ di June 24th, 2023 ilɛkshɔns. Wɛl, tru vachwal link naw wi de jɔyn Alhaji Mohammed Warisay. Gud mɔnin, Mista Warisay, ɛn wɛlkɔm to di brɛkfas sho. Gud mɔnin, Khadija, ɛn gud mɔnin to fambul dɛn na Salone. Ɔrayt, wi gɛt fɔ kam tɔk to di sikyɔriti sɛktɔ. Wi go yɛri frɔm ONS ɛn ɔlso di Salone polis. Bɔt bifo wi kam tɔk to tu ɔf una mɛmba dɛn we de na polis kɔstɔdi naw, ɛn una dɔn de put prɛshɔ tru prɛs rilis, ɛn yɛstade wi si an audio of, sɔri, a video of Dr. Baba Conteh, we se in na dɛpyuti lida ɔf Concerned Sierra Leonean dɛn. Fɔstli, lɛ rimaynd Sierra Leonean dɛn we nɔ dɔn de fala una prɛs rilis ɛn una soshal midia raytin dɛn we una de mek. Wetin na di men rizin we una want fɔ kɔmɔt tumara, Disɛmba 10th? Thank you very much, Khadija. As you know, Sierra Leoneans dɛn gɛt ilɛkshɔn las ia, June. Na da ilɛkshɔn de, wi fɛn ɔt se di Electoral Commission nɔ fala di prosɛs, nɔ fala di prosidɔ we wi dɔn de fala, ɛspɛshali sins 2007, we wi de gɛt ilɛkshɔn na Sierra Leone. Bikɔs ɛspɛshali we i kam to di kauntin, we i kam to di tallying of the result, di Electoral Commission nɔ fala di prosɛs we wi dɔn de fala ɔl dɛn tɛm dɛn de anawns ilɛkshɔn. Ɛn pipul dɛn wet bikɔs pipul dɛn bin gɛt what we call it, diskɔshɔn bin de go ɔn. ECSL di ɔpɔtyuniti na da tripartite negotiation fɔ mek dɛn prodyus disaggregated data, jɔs lɛk aw ɛni nɔmal pɔsin, nɔmal ilɛkshɔn fɔ bi conducted. ECSL rifyuz egen in front of the world, in front of the international community, fɔ prodyus di disaggregated data. Sitizin dɛn na Sierra Leone, dɛn luk at dis, dɛn se, "No, this is not right. Dis na impunity. Dis nɔ sɔpoz fɔ apin. Wi nɔ sɔpoz fɔ gɛt ilɛkshɔn wi nɔ no aw i kam abawt. Wi dɔn go vot, wi dɔn west wi tɛm, wi dɔn go vot. Wi gɛt sleepless night. Sɔm man grap ali mɔnin, sɔm man waka 5 mayl, sɔm man waka 2 mayl, sɔm man waka 3 mayl. We wi vot, na wi rayt as sitizin dɛn fɔ lɛ wi no aw wi vot." ECSL, dɛn gi pipul dɛn bak tɔk se nɔ, di infɔmeshɔn dɛn classified. Wɛl, mi nɔ si aw da infɔmeshɔn, mek a kɔt am shɔt. Di fakt na dat wi nɔ in secrecy. No ilɛkshɔn nɔ de we na democratic ilɛkshɔn. A nɔ no bɔt da wan we dɛn de kɔndɔkt na Venezuela ɔ na Russia, na dɛn stet dɛn de. Mebi dɛn wan dɛn de, dɛn go mek am sikrit bikɔs na diktetɔ dɛn wi gɛt na dɛn kɔntri dɛn de. Bɔt usay wi gɛt dimɔkrasi, wi fɔ gɛt ilɛkshɔn we transparent. Ivin we dɛn, di ECSL se lɔ nɔ de we tɛl dɛn se dɛn fɔ gɛt disaggregated data, bɔt equally so, no lɔ nɔ de we tɛl dɛn se dɛn nɔ sɔpoz fɔ bi transparent. So sitizin dɛn kam togɛda, dɛn sayn pɛtishɔn, dɛn kɔl sɔmbɔdi lɛk Thomas Pa Ali Babadi, we na a civil society activist, dɛn kɔl Yade Williams, we ɔlso na an advocate. Dɛn se, "Una kam ɛp wi fɔ lid dis prosɛs." Mek a mek dis klia naw. Nɔto Thomas Pa Ali Babadi ɔganayz protɛst. Nɔto Yade Williams ɔganayz protɛst. These are representatives of the petitioners. In the past, di Sierra Leone polis dɔn de tɔk se, o, dɛn nɔ de gɛt dɛmɔnstreshɔn ɔ protɛst we gɛt fes. Wɛl, dis wan, di pipul dɛn sayn, dɛn agri, dɛn kɔnfrɔnt di polis in a civilized discussion. Di polis tɔn am to sɔntin we na a charade. Di polis tɔn am to sɔntin we ful ɔf lies. Di polis tɔn am to sɔntin we nɔ sɔpoz fɔ apin usay civilized pipul dɛn de. If yu dɔn kɔl mi, se lɛ wi kam diskɔs di content ɔf yu lɛta ɔ di content ɔf yu rikwɛst, we wi kam fɔ kam diskɔs, yu nɔ fɔ arɛst mi. Yu dɔn violate mi constitutional right. Ɛn di polis go na TV, Khadija, dɛn de go lay agens dɛn inosɛnt man dɛn de. First of all, dɛn se na tru email. A dɔn pul ɛvidɛns yɛstade bikɔs a dɔn gɛt kɔpi. Dɛn se na tru email dɛn risiv lɛta. Nɔ, nɔto tru email dɛn risiv lɛta. Na sɔmbɔdi go, i go an diliva da lɛta, dɛn di polis sayn fɔ am na di IG in ɔfis. Dɛn lay egen se aw di petitioners dɛn, dɛn gɛt nɔmbas usay dɛn bin de sayn, dɛn kɔl dɛn nɔmbas dɛn de, di nɔmba dɛn pipul dɛn de dinay dɛn. None of the signatories, none of the signatories na da pɛtishɔn nɔ gɛt nɔmba. A bin ebul fɔ gɛt kɔpi yɛstade egen ɔf dɛn patikyula. A pul sɔm, a sɛn am na WhatsApp, a sɛn am na social media, ɔl ɔda social media platfɔm dɛn fɔ pruv se di polis dɔn kɔntinyu fɔ sɔprɛs sitizin dɛn na dɛn yon kɔntri ɛn na dɛn yon constitutional and human rights. Dɛn dɔn kɔntinyu fɔ sɔprɛs dɛn. A tink se this is bad. Ɛni polis we de kam fɔwɔd fɔ kam difɛnd, fɔ kam tɔk bɔt dat, dɛn fɔ tink bɔt insɛf sɛf, because he was once a civilian and he's gonna go back to becoming a civilian, because once you retire, you go become a civilian again. If sɔmbɔdi trit yu da we de, i nɔ go fayn fɔ yu, especially we yu no se it is your constitutional right, it's your human right that's been violated. Your right to freedom, your right to free expression, your right to free assembly. Wi nɔ sɔpoz fɔ aks di polis fɔ clearance we wi de go fɔ go du peaceful assembly. Wi nɔ sɔpoz fɔ du da wan de. We yu de go fɔ go dɛmɔnstret. Concerned Sierra Leoneans dɛn we yu de riprizɛnt dis mɔnin na di Breakfast Show. 1 year, 6 months down the line after the elections, way naw una want fɔ du dis protɛst? Bikɔs Mabel, wi nɔ want fɔ aksɛpt di impunity. Sierra Leoneans dɛn nɔ want aksɛpt dis impunity we di Maada Bio gɔvmɛnt ɛn di ECSL de tray fɔ sho. Di tin we dɛn du na Sierra Leone fɔ put Sierra Leoneans dɛn, dɛn ilɛkshɔn, dɛn layf, dɛn kɔntri at stake, na impunity. Dɛn pritɛnd as if na sufficient lɔ nɔ de, na dat mek dɛn du wetin dɛn du. Nɔ, di lɔ dɛn more than sufficient fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn, kɔndɔkt dɛn in a transparent manner. Wetin dɛn du na chaos dɛn want fɔ kriet. Bikɔs tumara, we dɛn nɔ de na pawa, sɔmbɔdi go sɛt ɔp, go kɔl ilɛkshɔn. I se na dis prɛsidɛnt win, dɛn ɔda pɔsin nɔ gri, dɛn se lɛ wi go sidɔm pan tripartite, lɛ wi go sidɔm pan dis. Wetin mek na naw dɛn de du am, pipul dɛn tink se dɛn fɔ du am, bikɔs dɛn bin de ɔl dis, dɛn bin de pan tɔk, dɛn bin de pan shɔ, dɛn bin de pan dialogue. So pipul dɛn tink se it is but necessary fɔ lɛ dɛn wet. Bɔt da tɔk dɔn dɔn, wi nɔ si ECSL prodyus di disaggregated rizɔlt. Sɔmbɔdi go aks, "O, bɔt wi nɔ ɛva de si dɛn de prodyus disaggregated rizɔlt." Dat na jɔs kɔmɔn dɛn de gi. Dɛn kɔl Dr. Christiana Thorpe, we na di electoral commissioner, to the tripartite discussion. Dɛn kɔl am to the investigation. Kɔl Nfa Ali, we na di, dɛn ɔl se nɔto so dɛn dɔn yuz fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn na Sierra Leone. Wi de kɔnt at regional level. in front of ɔl man. We wi dɔn satisfay, wi tek di balɔt pepa dɛn, bɔks dɛn, wi go bak na di nashɔnal sɛnta in front of ɔl man, di pɔlitikal pati dɛn, di ɔbzava dɛn, ɔl we dat kɔnsan, in front of dɛn, dɛn kɔnt egen. Na frɔm da wan de, na de di ilɛktɔral kɔmishɔna de pul di rizɔlt, satifay pɔlitikal pati fɔ lɛ dɛn go anawns se na dis pɔsin win. In dat we, nɔbɔdi nɔ bin gɛt nid fɔ aks fɔ disaggregated data. Nɔ gɛt nid. Lɛ ɛnibɔdi gi mi ɛvidɛns se SLPP, APC, NGC, ɛni pɔlitikal pati dɔn ɛva aks fɔ disaggregated data. Wetin du? Bikɔs dɛn bin de kɔnt in dɛn prɛzɛns. But here is a case we pipul dɛn tek wi back to the dark days, back to the uncivilized days. Dɛn go fɔ go kɔnt, dɛn stɔp kauntin. Dɛn dɛn go anawns rizɔlt. Dɛn stɔp talyin, dɛn dɛn go anawns rizɔlt. That is unacceptable under a democracy. That is unacceptable insay yu gɛt di rule of law. Una gɛt di infɔmeshɔn se polis ol Thomas Babadi dɛn, una dɔn yɛri frɔm dɛn ɔp to dis mɔnin we wi de tɔk to yu so? Wi dɔn sɛn wi lɔya dɛn, wi dɔn sɛn pipul dɛn we na ligal pipul dɛn fɔ go riprizɛnt. Di polis nɔ ivin de gi aksɛs to, as if na sɔm kriminal tin di pipul dɛn, sɔm kriminal ɔfɛns di pipul dɛn dɔn kɔmit. Di polis we go na AYV TV, di lay we i go lay de, da wan de, i erroneous, i kriminal dan wetin Babadi dɛn du. Far kriminal. Babadi dɛn nɔ kɔmit ɛni kraym fɔ rayt lɛta se yu want fɔ riprizɛnt dɛn pipul dɛn ya bikɔs dɛn want fɔ go na ECSL pisfuli fɔ go protɛst. Ɔrayt, Mista Warisay, no crime, no dey. Mista Warisay, kɔntinyu fɔ de wit wi. Wi de bring in naw ASP Mohammed Bobson Senu, we na Deputy Head of Media fɔ di Salone Police, as i go ɔpdet wi bɔt Thomas Babadi Kamara ɛn Mista Wadi, we de naw na dɛn kɔstɔdi afta we dɛn bin invayt dɛn fɔ go gɛt kɔnvaseshɔn wit di IGP. Gud mɔnin, ASP Mohammed Bobson Senu, and welcome to the Breakfast Show. Yeah, good morning and pleasure having me. Ɔrayt, on the line, wi jɔs dɔn tɔk to Alhaji Mohammed Warisay, we se i de riprizɛnt a group called Concerned Sierra Leoneans, we bin rayt to di Inspector General of Police fɔ gi dɛn pamishɔn fɔ kɔmɔt tumara, we na December 10th, fɔ ol a pisful protɛst usay dɛn want fɔ aks ECSL fɔ prodyus di disaggregated data of the June 24th, 2023 elections. Firstly, stat fɔ ɔpdet di pɔblik about the status of the investigation we una se una want Mista Babadi ɛn Wadi fɔ ɛp una wit. Aw fa una dɔn go wit dat? Yeah, basically, the matter is under investigation. Yeah? It's under investigation. You know, let us be honest with the facts. Mr. Thomas Babadi and Madi Williams, dɛn bin sɛn a lɛta to the Sierra Leone Police dated the 30th November. Yu no, dɛn de rikwɛst fɔ polis prɛzɛns fɔ lɛ i de tumara bikɔs dɛn gɛt 38 mitin pɔynt dɛn we dɛn gɛt fɔ kɔnvaj fɔ kam ɔnto di ECSL ɛd ɔfis na Tower Hill if dɛn fel fɔ prodyus di rizɔlt bifo and on the 9th of this month, dat na tide, di dɛdlayn, dat tumara dɛn de kɔmɔt. Yeah. So we wi risiv dis lɛta, wi disayd fɔ kɔl dɛn. And the sincerity here has to do with the law. Di lɔ mek am vɛri klia. You look at section 17(1) of the Public Order Act amended in 2020. So says procession, yu de aplay to di Inspector General of Police ɔ yu notifay am. And 17(2) says the Inspector General of Police in writing fɔ infɔm yu wɛda i de alaw yu ɔ i nɔ de alaw yu. Ɛn if i de disalaw yu, i gɛt tin dɛn we i de luk at am. Bes ɔn dɛn tin dɛn de, i go disalaw yu ɔn dɛn wan dɛn de. Wan, i tɔk bɔt the public safety, the moral aspect of things. Yu no, di 17(3) se ɛni polis ɔfisa gɛt rayt fɔ stɔp ɛni prosɛshɔn we di Inspector General of Police nɔ alaw fɔ lɛ i kɛri awt ɛniwe, fɔ lɛ i kɔntinyu across the country. Basically, that's the summary. Now, coming back to the issue proper, we including dis man se una kɔl, with everything. Maybe because a nɔ tɔk in his favour, i brand mi da we de. Bɔt naw we wi risiv di lɛta, a nɔ bin ivin no dɛn tu jɛntulmɛn de. Una bin prɔmis fɔ ost mi. That was the day wi bin de ya. Na mi ost dɛn ya. Dɛn sidɔm na ɔfis, wi de tɔk ɔntil we dɛn nid dɛn, dɛn kɛr dɛn go na EMB. Dɛn de de, dɛn aks dɛn fyu kwɛstyɔn. Wich grup dis we i de rikwɛst fɔ dis? Dɛn se na Forum of Sierra Leone Network. Dis Forum of Sierra Leone Network, naw, yanda una se Concerned Sierra Leoneans, bɔt dis na Forum of Sierra Leone Network. Una rɛjista? Se yɛs, dɛn rɛjista. Go tru dat City Council, Sierra Leone Association of Non-Governmental Organization. Corporate Affairs, una rɛjista? Dɛn se nɔ. Wi gɛt dɔkyumɛnt we go sho se indid una rɛjista? Dɔkyumɛnt nɔ de. Naw, ivin di adrɛs dated on that request we dɛn sɛn to di polis, we na 39 Main Street. Ɔfis de, bɔt na ɔda man in yon ɔfis. Yu no, dɛn nɔ biɛn wit dis above name mentioned. Nɔto dɛn gɛt da ɔfis de. Di man se da man nɔ am, i de kɛr am. Na jɔs lɛk a frɛn. Bɔt dis ɔfis nɔto de i de. Ivin we dɛn go, di lɛta de, dɛn nɔ mit am de. Na wan ɔda pɔsin bin de de we se, oke, da man kin kɛr am, mi go sayn fɔ am, a go gi am. So yu si di dawt. Naw wi muv frɔm da pɔynt de. Dis we una gɛt so, yu de tɔk bɔt nationwide. Yu gɛt ɛni kɔɔdinetɔ na di ɔda distrikt dɛn ɔ prɔvinsis in kes ɛnitin go rɔng, udat dɛn go bi held responsible? Natin ɔf dɛn stɔf dɛn de. Wi kɔmɔt de egen. Dɛn gɛt list ova 2,000 nem dɛn we sɔm dɛn rayt nem dɛn, dɛn stɔp naw. Na nɔmba nɔmɔ naw, tɔmprint, fingaprint, tɔmprint, fingaprint. Yu no, sayn ɛn ɔda tin dɛn ɔl ova. Dɛn kɔl dɛn nɔmba dɛn de. Dɛn kɔl a lot of good numbers we i nɔ bi reachable. Sɔm se, nɔ, mi nɔ aware. Ivin we polis de drɔp di kɔl, dɛn de kɔl bak fɔ kɔnfam se, nɔ, mi nɔ de de o, a nɔ aware of anything. Mebi na grup nɔmɔ da pɔsin tek mi nɔmba. So yu si di dawt, di ambiguity surrounding all these things. Wi se nɔ, wɛl, una go investigate dɛn man dɛn fɔda. Una gɛt ɛni fon? Fon sɛf sɛf, dɛn se nɔ, dɛn nɔ gɛt. We na tru fon dɛn bin dɔn de kɔmyuniket. Dɛn gɛt ɔl di diskɔshɔn. So basically, wi de investigate dɛn man dɛn fɔ wan, subversive activity. Subversive activity, ɛni aktiviti we de du we gɛt di tendency to destabilize the state, kriet prɔblɛm na di kɔntri, ɛn ɔlso dɛn de fɔj anɔda man in yon signature, bring in pɔsin in nem we di pɔsin de se no, he is not part of this thing. So basically, dɛn de ɔnda investigation, ɛn a go tɛl yu afta di security meetings, I will give details as the status of the matter, wetin fa dɔn unfold as aw di investigation de kɔntinyu ɔ progrɛs. ASP, di det we dɛn put fɔ dis protɛst na tumara, ɛn naw i kliali sho se disagrimɛnt de bitwin dis patikyula grup ɔf pipul dɛn we se dɛn want fɔ protɛst tumara ɛn di Salone polis. Una dɔn bay ɛni chans gi dɛn di pamishɔn fɔ kɔmɔt tumara? If no, if dɛn kɔmɔt tumara, wetin go bi di pɛnaltis? Give permissions to anybody. I repeat, wi nɔ gi permissions to anybody. Wi issue out press release we gɛt fɔ tɔk bɔt di fakt se wi nɔ alaw dɛn, wi nɔ gi permissions to anybody. Ɛn a dɔn rid di necessary, I mean, provisions. If Inspector General of Police nɔ gi yu di pamishɔn ɔ i nɔ alaw yu fɔ du ɛni procession from one point to another or any part of the country, ɛvri polis ɔfisa na ɛni kɔna gɛt di rayt to stɔp. Ɛn di lɔ mek am vɛri klia. If yu go agens dat, yu kɔmit an offence ɛn di lɔ go dil wit yu. So basically, that is the issue. And that is the stand of the security sector. And that is the stand of the police as member of the security sectors. Ɔrayt, ivin do yu se di Sierra Leone polis nɔ gi pamishɔn to ɛnibɔdi fɔ protɛst tumara, wi si ɔp to yɛstade a vidio bin kɔmɔt usay sɔmbɔdi ɛls we se in na pat ɔf dɛn Concerned Sierra Leonean ya so mek a vidio usay de kɔnfam se dɛn go fɔ go ahɛd wit dis patikyula protɛst. Wetin na di pripareshɔn dɛn ɔf di polis in kes dis protɛst ya so apin tumara? Yɛ, wɛl, basically, yu no, sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, wi nɔ de ɔnda it. create am as security apparatus. And then basically, any issues we gɛt fɔ du wit security, ɔ i dɔn apin, ɔ i nɔ apin yet, ɔ i plans to apin, wi go yuz am as a lesson learned, yu no, as management information to ensure se wi plan wɛl. As a body responsible for the maintenance of internal security, wi de up to wi task, wi de up to wi game fɔ ensure se wi provide security fɔ ɛvribɔdi. Let us assume naw, dɛn se una kɔl pipul dɛn, lɛ dɛn kam, wi de gi dɛn mɔni. Nɔto ɔlman go na strit. Nɔto ɔlman go bi interested in da wan de. Nɔto ɔlman go ivin gɛt rizin fɔ se nɔ. There are people na dis kɔntri we dɛn day-to-day activities na in dɛn de liv ɔn. So dɛn nɔ want dɛn day-to-day activity go bi disturbed for just this, I mean, the interest of few people na society. Ɛn wi api a lot of others we dɛn de kɔl, dɛn nɔ de tek responsibility se I'm part of that group de, mi nɔ de de, ɔ mi du dis, mi de du dis. Nɔ. So basically, wi de ɛnkɔrej Sierra Leonean. Dis kɔntri na wi ɔl gɛt am. Ɛn dis kɔntri wi nɔ gɛt no ɔda say fɔ go. Lɛ sɔmbɔdi nɔ sidɔm na in yon comfort zone, i de instigate ɔda pipul fɔ muv awt, fɔ kɛri awt di responsibility. Ɛn a go ɔlso want tɛl yu se, so far di investigations, wi nɔ gɛt ɛni connections with any other party. No party, ivin wit man dɛn we de investigate dɛn, dɛn nɔ gɛt ɛni bearing. This is not party issue. Wi jɔs de investigate di pipul based on the fact se wi dawt dɛn ɛn dɛn gɛt tins dɛn fɔ ansa to di polis. So wi de ɛnkɔrej di general public fɔ maintain dɛn peace, go about dɛn normal business, lɛ dɛn nɔ yuz, I mean, yield to ɛni ɔf dɛn kayn stɔf dɛn de we gɛt di tendency fɔ create dispute, we gɛt di tendency fɔ kɛri wi go biɛn bak na dis kɔntri. Wi rɛdi fɔ provide security. Wi rɛdi fɔ sit wit ɛnibɔdi we want du, ɔ, I mean, go about in yon normal activities, ɔ i want du ɛnitin. The Inspector General, the door of the Inspector General of Police ɔlwez opin. Yu go na di provinces, wi gɛt di representative dɛn de, we na di AIGs dɛn. Yu kin mit dɛn, yu kin mit dɛn ɛn discuss ɛnitin we gɛt bearing wit yu security. Aw wi fɔ sit togɛda ɛn provide security fɔ ɛvribɔdi. ASP, bifo yu lɛf wi na di studio, Thomas Babadi ɛn Wadi Williams dɔn de naw na custody fɔ ova 72 hours. Ɛn normally, we una de du una investigation, dɛn 72 hours tek una lɔng fɔ chaj di pɔsin go kɔt. Way dɛn dɔn ste mɔ dan 72 hours? Yeah, wɛl, basically, wi de luk at, in crime, wi gɛt gravity of offences we di lɔ mek am klia, we either 72 hours, 3 days or 10 days. So from Wednesday to now, barely we are getting close to 6 to 7 days. So wi stil de within the stipulated time as the law permits the police to hold on people. Ɛn a want yuz dis opportunity, detaining somebody not a means of punishment. Wi gɛt rizin dɛn. Wan, wi kin detain sɔmbɔdi fɔ yu protective custody. Tu, wi kin detain sɔmbɔdi we polis de investigate di kes as and when needed, so dat wi go ebul gɛt am at di tɛm we polis nid am. Wi kin ɔlso detain sɔmbɔdi we wi no se if wi lɛf am fɔ gɛt am, i go bi very difficult based on dɛn tin dɛn de. So investigations basically nɔto event we de stat tide, ɛnd nɔmɔ so. Na a gradual process. So basically, these are some of the facts. Ɛn wi want allay the fear of the general public that wi nɔ de yuz di polis ɔ polis nɔ de yuz ɛnitin to, I mean, intimidate the people. Wi gɛt di rayt to provide, wi gɛt di rayt to maintain the internal peace for everybody, and equally so, wi de du am wit di clean and genuine and pure heart fɔ di pipul ɔf Mama Salone. Akɔdin to Wari se, frɔm we una arɛst Babadi ɛn di ɔda jɛntulman, ɔp til naw, dɛn lɔya dɛnsɛf nɔ ebul fɔ gɛt access to dɛn. Way di polis de privɛnt di lɔya dɛn ɛn ɔda pipul we want fɔ gɛt access to dɛn pipul ya? Yeah, wɛl, lɛ mi mek am klia. Yu si, we a tɛl yu se, lɛ wi gɛt fɔ bi honest. Na bitwin Gɔd ɛn man a de tɔk. Da de we a go na CID fɔ go intavyu Mr. Thomas Babadi wit di CID, a mit a lɔya de. A mit a lɔya de. Ɛn ivin we a de tray fɔ kɔmɔt, di lɔya in ɛnta. We i de sho representation, in ɛnta. Na in di IO tɛl am se, "Lɔk di do." Na in di lɔya se, in fil se mi dɔn rɛdi fɔ go awt naw. I se nɔ, if da man rɛdi fɔ go awt, i kin stil opin da do fɔ go awt. So, I mean, a nɔ no usay dis man i pul in yon nyuz, ɔ usay i pul in yon, I mean, infɔmeshɔn se no lɔya. Mebi da lɔya we i go sɔntɛm nɔto na dɛn tu bin tinap sɛf na di kɔridɔ dɛn de tɔk. Whilst mi ɛn di polisman de insay. We dɛn tɔk, di lɔya ɛnta. A nɔ jɔs aks fɔ in nem bikɔs na in ɛn di IO, di man we de investigate di kes, wi de tɔk. Ɔrayt. So, na nyuz to mi we di man de fa distans we se nɔbɔdi nɔ ɛva go de we na legal representation fɔ da man de. Yɛ, a bin sidɔm de, a witnɛs da wan de. Ɔrayt, ASP Mohammed Bobson Senu, tɛnki we yu tɔk to wi dis mɔnin. Wi go de kɔntinyu fɔ kɔl yu fɔ gɛt update afta di sikyɔriti mitin we una go ol leta ɔn tide. Many thanks we yu jɔyn wi, ASP. Thank you. A pleasure having me here. Ɔrayt, ɛn wi de kam bak na studio. Wi gɛt anɔda sikyɔriti sɛktɔ pɔsin we na Abdul Karim Will, in na Director of Strategic Communications frɔm di Office of National Security. Wi jɔs dɔn earlier lisin to Alhaji Mohammed Warisay, we de tɔk fɔ a grup ɔf pipul we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leoneans. Tumara dɛn se dɛn de kɔmɔt amidst di chalɛnjis we dɛn dɔn gɛt wit di Salone polis. Dɛn biliv se dɛn rayt to di polis fɔ gɛt pamishɔn. Generally, lɛ wi luk at jɛnɛral sikyɔriti frɔm di ONS perspective. Aw prepared di sikyɔriti sɛktɔ fɔ provayd sikyɔriti tumara? Thank you very much. Wi ɔlwez dɔn remain prepared, following lessons we wi dɔn lan ova di period fɔ ensure se wi provayd di enabling environment usay ɛvribɔdi de go about in normal business without any fear or favour. Di rizin fɔ wi existence as a sector na fɔ ensure se di conducive environment prevail fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt tek ples. I go bi omitting in wi responsibilities if wi nɔ kɛri awt dɛn fɔnkshɔn dɛn de. I go bi a disservice to the nation if wi nɔ alaw pis fɔ prevail na sosayti. So wi remain prepared. Wi kɔntinyu fɔ rez wi antennas fɔ kɔlɛkt di intelligence we wi rikwaya, di infɔmeshɔn we wi rikwaya, usay sikyɔriti go prevail. And in doing so, wi ɔlwez dɔn kɛri di pɔblik alɔng dat di sikyɔriti we wi de provayd na for and on their behalf. And therefore, lɛ dɛnsɛf ɔlso ple dɛn yon pat positively by, one, refraining from engaging in lawlessness and indiscipline, and nɔ adhere to incitement. A tɛl yu, pipul dɛn we de mek dɛn kayn kɔl ya, most of dɛm, dɛn nɔ gɛt fɔ de na di strit, ivin if i gɛt fɔ kam fɔ go na di strit. Dɛn de abroad, respecting the laws of dɛn kɔntri dɛn usay dɛn de. Sɔm ɔf wi as wɛl dɔn de abroad, ɛn wi no se lɔ de de, law and order de de. Ɛnitin we yu want fɔ du, yu gɛt fɔ go tru di lɔ. If yu jɔs jomp into di strit ɛn bigin fɔ du tin dɛn in a chaotic manner, di authorities dɛn yanda nɔ go alaw yu fɔ achiv da pɔpɔs de. So sɔm tinkin de we di unsuspecting member of a Sierra Leonean society nɔ ɔndastand di realities we sɔmbɔdi de abroad, i de ivin fek accent, i gi yu da kayn imprɛshɔn se i no wetin i de tɔk abawt, we di rialiti na dat i nɔ ivin ɔndastand wetin i de tɔk. I jɔs want fɔ yuz sɔm ɔda pipul dɛn, manipulate dɛn emotions fɔ achiv in yon pɔpɔs. Na da kayn tin de na in mek wi de apil to di pipul dɛn we de na Salone. Bɔt a tink se ova di period, afta di lessons of October, I mean, August 8, 9 and 10, and even the attempted coup d'état las ia, several efforts dɔn ɔlso bin made fɔ du dɛn kayn tin we go destabilize di stet. Bɔt di pɔblik dɔn kam awt very strongly and deny da wan de. So wi want fɔ dɔf wi at to dɛm ɛn kɔntinyu fɔ aks ɔn dɛm ɔn di nid fɔ lɛ dɛn fɔnkshɔn within the provisions of the law. I mean, Salone na a liberal democratic state we rɛkɔgnayz rights, freedoms and liberties. Bɔt in the course of attaining dɛn fridoms dɛn de, di lɔ ɔlso mek prescription as to wetin na yu yon responsibilities. Se, fɔ ɛgzampul, ɔn di rayt fɔ demonstration, ɔn di rayt fɔ protɛst. Although most often than not, di tin we pipul dɛn de kɔl na ya protɛst na actually riotous conduct. Bikɔs if yu fala di trɛnd, recent happenings, pipul dɛn go dɔn pripia di minds of the public se, o, de kam, na dis kayn dangerous tin we wi go kam du. Riots nɔ aksɛptɛd ɛniwe bay lɔ, ɛniwe na di wɔl. Dɛmɔnstreshɔn na wan dɛn we, apart from putting a face onto demonstration, i gɛt fɔ bi genuine in your cause. Lɛ wi tek an ɛgzampul ɔf dis patikyula wan we wi gɛt na wi an. Kɔntrari to wetin di las spika ɔ di spika bifo di polisman de tɔk, se dat yu nɔ nid fɔ sik kliarans frɔm di polis. Di lɔ na Salon i stet se, bɔt wi sinsɛ nɔ kot am, di Public Order Act 1965, we dɛn amɛnd in 2020, i se write and inform the Inspector General of Police. Sidɔm wit di Inspector General of Police ɛn dɛn i gi yu ɔtɔriti based on several tins we i go dɔn tek into consideration. I dɔn mɛnshɔn di wan dɛn de. This particular letter in question was not actually even asking the police for clearance. It was demanding the police fɔ kam jɔyn an illegal activity. I mean, dɛn se in lɔ, yu we de sik ɛkwiti, yu fɔ du ɛkwiti. Ɛkwiti na fairness. Yu we de kam to ɛkwiti, yu fɔ kam wit klin an. Yu nɔ go swɛl yu an, dɛn yu ɛkspɛkt se yu want fɔ achiv sɔm patikyula pɔpɔs. I mean, the details of election conduct or what have you, na di political aspect of am. But we know that addressing electoral concerns or concerns around elections, di due process de, ɛn dat na di kɔt. Going to ECSL from now till thy kingdom come, fɔ lɛ dɛn provayd fɔ yu disaggregated data, na jɔs a waste of time. Yu nɔ go yield ɛnitin awt ɔf am. So wetin go apin in the event that da wan nɔ apin? Na da wan na wi kɔnsan. So di sikyɔriti aspɛkt ɔf am, na in na wi yon kɔnsan fɔ ɛnshɔ se law and order prevel. Usay una de fil se di Concerned Sierra Leoneans dɛn mis dis dɛn ol protɛst we dɛn want fɔ du? Usay dɛn mis am? Usay dɛn go rɔng? I rɔng ab initio, from the very beginning. Bikɔs nɔto a grup fɔ go to ECSL fɔ go dimand frɔm dɛn fɔ lɛ dɛn gi dɛn rizɔlt. I mean, di lɔ dɛn klia. In fact, dis provishɔn, i de na wi kɔnstityushɔn, that if you get issues with elections result or the conduct of an election, go to the Supreme Court. If yu nɔ go na Supreme Court, dɛn yu se yu de go to ECSL ɛn dimand dɛn fɔ lɛ dɛn gi yu wetin dɛn nɔ go akchuali gɛt fɔ gi yu, dɛn yu go bigin fɔ pridikt di awtkɔm. If dɛn nɔ gi mi am, wetin go gɛt fɔ apin at the end of the day? So na dat kin mek at times wi kin se wi we gɛt di bɛnifit ɔf ɛdyukeshɔn ɔ we de in positions of authority, wi gɛt fɔ mek kɔnshɔs ɛfɔt fɔ gayd ɔda pipul we de fala wi. Bikɔs fɔ dɛn pipul dɛn de, ɛnitin we wi tɔk na gɔspɛl trut. If wi gi dɛn ɔltanativ fakts, na dɛn fakts dɛn de, na in dɛn go akt ɔn. Ɛn most often na da wan de na in de lid pipul dɛn into prɔblɛms. Ɛn sɔntɛm kin dɔn du so ivin dɛn prɔblɛm. Dɛn nɔ sɔpoz, dat dɛn onli de jomp into am bikɔs sɔmbɔdi se jomp. Dɛn nɔ ivin aks wetin a fɔ jomp fɔ. Dɛn go jɔs se aw fa a fɔ jomp ɔ aw ay a fɔ jomp. A tink fɔ mi, i rɔng. We pipul dɛn de fala yu, dɛn de lisin to yu vɔys, yu nɔ gɛt fɔ tek advantej ɔf dat dɛn fɔlɔwaship. Yu nɔ fɔ manipyulet dɛn intɛnshɔns. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn we pipul dɛn de tɔk so, gi dis, mek, yu no, want fɔ deviate from the realities. Na jɔs fɔ manipyulet pipul dɛn we unsuspecting. And at the end of the day, di awtkɔm ɔf am, i go bi at the detriment of di pipul dɛn we dɛn go dɔn sɛn into harm's way. Taking into consideration instances dɛn we dɔn apin, lɛ wi go bak to di August 10 protest, aw blɔdi i bin bi. Ɛn naw anɔda grup dɔn kɔmɔt se dɛn de kɔmɔt na difrɛn lokeshɔn dɛn nationwide fɔ dimand fɔ disaggregated data of the June 24th, 2023 election. Di sikyɔriti sɛktɔ at any point fil wɔrid? Wi very much concerned bikɔs na bɔt di neshɔn wi de tɔk bɔt. Dɛn ivɛnt dɛn we yu rɛfrɛns so, dɛn hɔt Sierra Leone. Dɛn lid to a lot of losses, economic losses, lives, property, and the disruption of the normal functioning of society. Dɛn tɛm dɛn de, wi lɔs ɔfisa dɛn, sɛvin in nɔmba, we bin de in yunifɔm, we de pafɔm a function, brutally murdered in the streets of Freetown. Na Kamakwie, dɛn bɔn dɔŋ a ol baraks because people were misinformed by some other people on social media. Dɛn bɔn gɔvmɛnt bɔs dɛn, dɛn distrɔy prayvet ɛn pɔblik prɔpati. Civilians dɛn day needlessly. I mean, i tan lɛk sɔm pipul dɛn, dɛn kwik fɔ fɔgɛt. Ɛn mebi sɔntɛm kin de, dɛn de fɔgɛt deliberately bikɔs dɛn nɔ de directly involved in the process. Dɛn jɔs de sɔmsay in a room, mebi ɔnda bed sɛf, ɛn bigin fɔ gi dɛn kayn instructions dɛn ɔnto pipul. So wi kɔnsan, wi dɔn lan a lot of lessons, bitter ones though, frɔm dɛn kayn tin dɛn. Na dat mek in layf, tɛm dɛn fɔ de we dɛn go se enough is enough. A tink wi dɔn rich a stej naw we wi ɔl fɔ se, no, we can't allow this fɔ kɔntinyu ɔl tru ɛn tru, bikɔs that's not wetin di pipul ɔf Sierra Leone de luk fɔwad to. Majority of the Sierra Leonean population we wi sabi, especially we de na Salone, na on a daily basis dɛn de fɛn fɔ dɛnsɛf. If yu de ɔlwez kam ɔp wit dɛn pronouncement dɛn, tumara wi de kɔmɔt, nɛks tumara wi de kɔmɔt, ɔlmos di tɛm dɛn dɔn sɛt bɔt kɔmɔt, kɔmɔt, kɔmɔt for selfish reasons. It means yu de rili hɔt di vɛri pipul dɛn, lɛ wi assume, we yu de klem se yu gɛt kɔnsan ova. Most ɔf dɛn tin dɛn we dɛn de kɔl so, apart from the economic loss we gɔvmɛnt de incur, i ɔlso de afɛkt di ɔdinari treda. I ɔlso de afɛkt di ɔdinari oms. Na da wan de wi want fɔ kɔntinyu fɔ si. As a sɛktɔ, wi dɔn vaw dat wi nɔ go gɛt a repetition ɔf di ivɛnt dɛn de. Ɛn wi go ple wi rol professionally fɔ ensure se wi nɔ go to da kayn stej de usay pipul dɛn go tek wi abak. We remain prepared, we remain rɛdi. Na dat mek di engagement dɛn na lɛkɛ di soft power policing. Fɔ lɛ wi gi di pɔblik inof infɔmeshɔn. Dɛn se knowledge is power. We wi dɔn gi yu infɔmeshɔn, wi dɔn tɛl yu in plain terms, objectively, devoid of any sentiment, on the need fɔ lɛ yu function within the law. Fɔ lɛ yu ɔndastand se dis pɔsin we de tɛl yu so, if i bin de na Salone, i nɔ go go de bikɔs i no se i de agens di lɔ. Therefore, yu we mebi go bi tempted fɔ biliv se da vidio we sɔmbɔdi du, a Dr. Conteh, de kɔl ɔn pipul dɛn go de de tumara ɛn da kayn tin. A tɛl yu, nɔt ivin in pɛt nɔ go de na strit if dat de apin sɛf. Let alone so ɛni famili mɛmba. I go tɛl dɛn if i de awe frɔm di kɔntri sɛf, tɛl dɛn se, una nɔ go de o, ɛn da kayn tin. So na jɔs misinforming the public, mischievousness fɔ kɔntinyu fɔ put pipul into harm's way. And at the end of the day, if yu tink se yu go du da tin de, dɛn wi we gɛt a responsibility fɔ ensure se law and order de na sosayti, wi nɔ de tek akshɔn, dɛn yu de mek a mistek. Ɔrayt. Bikɔs wi responsibility na fɔ ensure se sanity prevail na sosayti. Ɔrayt, lɛ wi go ova to Alhaji Mohammed Warisay, we de ya fɔ riprizɛnt di grup we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leonean, we se dɛn de kɔmɔt tumara. Wi dɔn yɛri frɔm di sikyɔriti sɛktɔ. Wi tɔk to di dɛpyuti polis midia, ɛn ɔlso wi dɔn tɔk to ONS we de wit wi na di studio. I kliali sho se una grup Concerned Sierra Leonean nɔ gɛt di pamishɔn frɔm di sikyɔriti sɛktɔ, ɛn akɔdin to Abdul Karim wil na ya, nɔbɔdi nɔ go tek dɛn unaware egen, lɛk wetin bin apin during August 10th. Dɛn prepared to protect life and property. Amidst ɔl dɛn kɔntrovasi dɛn ya, una pipul dɛn go stil kɔmɔt tumara? Khadija, mek a tɛl yu fɔ fakt se na ova 1 milyɔn pipul dɛn de kɔmɔt tumara. Sierra Leoneans dɛn vɛri determined dis tɛm. Dɛn vɛri determined fɔ ɛnd Maada Bio in impunity. Dɛn vɛri determined fɔ ɛnd di ECSL dɛn impunity. We cannot continue to have a government wherein people that are representing that government come to the public and lie to them about their dealings with ordinary civilians. Khadija, a prɔmis yu se di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn determined. Na 12,400 community leaders na dɛn sayn di pɛtishɔn. Those community leaders gɛt 2,000, 3,000 followers. Ɛn dis gɛt fɔ apin ɔl ova di kɔntri. Freetown, Bo, Kenema, Makeni, yu nem dɛm. Pipul dɛn prepared fɔ kɔmɔt, fɔ sho dɛn dissatisfaction in a peaceful manner. Di pipul dɛn we de na di sikyɔriti sɛktɔ ɔnda Maada Bio, na dɛn rispɔnsibul fɔ di vayolɛns in ɔl ɔf di dɛmɔnstreshɔn we wi dɔn si ɔ protɛst we wi dɔn si na Sierra Leone. We Francis Ben Khalfallah ɛn di Renaissance Movement bin rɛdi fɔ kɔmɔt in 2014 ɔ 2015, we dɛn aks di polis fɔ polis protɛkshɔn, polis gi dɛn protɛkshɔn. Francis Ben Khalfallah dɛn kɔmɔt. Nɔbɔdi, no kroko nɔ krach nɔbɔdi. Nɔbɔdi nɔ gɛt injured. Bɔt frɔm we Maada Bio kam, di security forces dɔn tɔn security force we na gɔvmɛnt nɔmɔ dɛn de protɛkt. Di pɔsin we a de tɔk abawt, we a se Francis Ben Kaifala, tide in na di anti-corruption commissioner. In grup, we na Renaissance, dɛn bin sɛn di sem tin we wi de tɔk abawt so to di polis, se wi want protection. Wetin du? Wi gɛt rayt fɔ assemble. Wi nɔ want fɔ demonstrate. Wi nɔ want fɔ go kɔz trɔbul. Na assemble dɛn de go assemble ɔnda di Salone Constitution, right to freedom of assembly is guaranteed. Yu nɔ nid fɔ aks polis clearance fɔ da wan de. Mista Warisay, ivin do we una nɔ gɛt pamishɔn frɔm di Salone polis, yu se una de kɔmɔt tumara. Aw genuine dis grup bi? Bikɔs wi lisin to Mista Will we wi gɛt na di studio. I se most ɔf dɛn pipul dɛn ya so na out of selfish reasons, nɔto di pipul ɔf Sierra Leone una gɛt at heart. Aw genuine dis protɛst bi? If na bin selfish reason, Mista Thomas Pa Ali Babadi ɛn Wadi Williams we dɛn arɛst, we de na detention rayt naw, dɛn nɔ fɔ prizɛnt dɛnsɛf se, yɛs, luk wi, lɛ wi kam tɔk fɔ wetin una kɔl wi fɔ. Bɔt dis polis ɛn dis security apparatus, dɛn dɔn kɔntinyu fɔ bi dishonest to dɛnsɛf ɛn to di pipul ɔf Sierra Leone. Di vɛri ONS we dis man de riprizɛnt, na di ONS during di ilɛkshɔn, na dɛn stɔp una, di prɛs, fɔ de anawns di rizɔlt frɔm di polling centre, jɔs lɛk aw wi dɔn yus fɔ de du am ɛva sins wi de gɛt ilɛkshɔn frɔm 2007. IRN de kam, tek di constituency dɛn, gɛt dɛn correspondent dɛn, gɛt dɛn reporter dɛn, dɛn de anawns di rizɔlt as dɛn de trickle in, as dɛn de kam in. Jɔs bikɔs dɛn bin dɔn plan, as a state, dɛn bin dɔn plan fɔ stil di ilɛkshɔn in Maada Bio in favour. Dis vɛri ONS, na dɛn kam awt, put awt a press release, se no radio station, no prɛs, nɔ fɔ de anawns di rizɔlt as a de go. Khadija, naw kam to the crux of the matter. The crux of the matter na dat dis polis sɛf dɔn kam kɔnfam to yu naw se Thomas Babadi nɔ kɔmit no kraym. Dɛn nɔ kɔmit no kraym ɔnda di lɔ. Di say we i tɔk abawt, we i se na signature dɛn forge, a dɔn gɛt possession ɔf dɛn dɔkyumɛnt. A dɔn put am na di pɔblik. A go sɛn am to yu, Khadija. Mek yu si se ɔl di pipul dɛn we sayn, no wan nɔ gɛt nɔmba. Wetin mek i de du da wan de? Na fɔ lɛ i prizɛnt a kes to di pɔblik fɔ se dɛn man dɛn de kɔmit kraym by forging pipul dɛn nem ɛn put am awt, bɔt dɛn nɔ gɛt no nɔmba, no nɔmba nɔ de. Misɛf dɔn du pɛtishɔn dɛn plɛnti ɔnlayn. Yu nid to aks fɔ nɔmba. According to the pɔynt na dat, Mista Warisay, i mek mɛnshɔn se we dɛn ol Mista Babadi dɛn na di mitin, dɛn prizɛnt dɛnsɛf as mɛmba ɔf fɔs we difrɛn frɔm di concerned Sierra Leoneans dɛm. Yu aware of that? A tɛl yu, a prɔmis yu, di polisman, na erroneous statement i dɔn kam mek dis mɔnin. Dɔn kam lay plɛnti agens dɛn man dɛn, jɔs bikɔs di man dɛn de na lɔkɔp. Jɔs bikɔs di man dɛn de, dɛn detain dɛn. Thomas Babadi, mi dɔn no am fɔ ova 20 ia. Thomas Babadi in ɔganayzeshɔn na FOSYLON, Forum of Sierra Leonean Youth Network. Wadi Williams in ɔganayzeshɔn we i de gɛt na pressure group. Bɔt Thomas Babadi, in ɛn Wadi Williams, dɛn kɔl dɛn kam togɛda, dɛn pipul dɛn kɔl dɛn kam togɛda bikɔs di 12,400 pipul dɛn cannot go to the police. So wetin dɛn du? Dɛn se, "Una sayn dis lɛta fɔ wi so dat una go riprizɛnt wi, so dat dɛn go no se wi na Sierra Leoneans." Wɛn di man kam to yu, yu nɔ nid fɔ aks am. 1 minit. Please, 1 minit. Dɛn ova 12,000 pipul dɛn we yu de tɔk abawt so, naw wi jɔs lisin to ASP Mohammed Bob Sinsenu se most ɔf dɛn signechɔ ɛn nɔmba dɛn de nɔ ɛgzist bikɔs dɛn kɔl di nɔmba dɛn. Sɔm pipul de dinay se dɛn nɔ ivin gɛt kɔnsɛnt aw dɛn nem ɛn nɔmba dɛn de go na di list. Khadija, that's what I'm telling you now. A se, nɔ, yu si, wi gɛt fɔ stɔp dis. Wi gɛt fɔ stɔp dis. Bikɔs dis era gɛt fɔ pas. Wi gɛt fɔ rili stɔp wetin wi de du to wi Sierra Leone, wetin wi de du to wi kɔntri. Khadija, a prɔmis yu, a bɛt da polisman, lɛ i prodyus to di pɔblik. Lɛ i prodyus to di pɔblik dɛn nem dɛn de ɔf dɛn petitioners dɛn, if ɛni wan de de we gɛt fon nɔmba. Wetin yu wan prizɛnt? Na fɔ jɔs prizɛnt a kes, lɛk se di man dɛn fɔj. I dɔn tek dɛn 2 mɔnt, 2 mɔnt fɔ put togɛda dɛn nem dɛn we yu de tɔk bɔt so. Na dɛn nem ɛn signechɔ, dɛn nem ɛn signechɔ, nɔt ivin adrɛs, bikɔs wi want vota dɛn fɔ sho se dat na to NEC ɔ to ECSL, fɔ sho se dɛn nɔ satisfayd. So yu nɔ go jɔs wit ɛmti tɔk. Yu nid fɔ gɛt di buy-in of Sierra Leoneans dɛn. Di man kam naw, i de tɛl yu se na imel, na de dɛn risiv di lɛta we dɛn sɛn to di polis. Aw yu kam du dɛn kayn tin dɛn de to di pɔblik? Wi dɔn no di polis fɔ bi a polis fɔ so we gɛt integriti. Na dat wi no, na dat wi tink se. Na wich mod una bin yuz fɔ gɛt ova 12,000 pipul fɔ sayn da pɛtishɔn de? Was it a face-to-face meet all over the country? Yɛs, Khadija, Mabel. Mi vɔys de ri-ɛko. A nɔ no if yu oke. Mabel, dis na face-to-face, coordinators dɛn on the ground from all over Sierra Leone. Na dɛn go ɛn gɛt dɛn signechɔ dɛn ya. Na dɛn go ɛn gɛt dɛn nem dɛn ya. Na dɛn go ɛn gɛt dɛn pipul dɛn ya we se, "Yɛs, mi a vot. A nɔ yɛri bɔt mi vot. A want fɔ yɛri bɔt mi vot." Bɔt lɛ wi tɔk bɔt di ishu, Mabel. If sɔmbɔdi go to yu, yu nɔ wan gi am pamishɔn, yu fɔ arɛst am, dɛn yu kam na pɔblik, bigin lay pan am, se yu dɔn fɔj, se yu dɔn dis, yu dɔn da wan de, o di pɔsin nɔ gɛt adrɛs. Ɔl dat nɔ mata, i nɔ rɛlivant. Wetin yu fɔ dɔn aks di man fɔ, na in nashɔnal ID kad. Lɛ i pruv se na Sierra Leonean. That's all. Ɔ in paspɔt. Lɛ yu pruv se na Sierra Leonean. Bɔt fɔ lɛ yu kam na pɔblik, yu kam tɛl di pɔblik se dis man nɔto in gɛt da ɔfis. A dɔn sabi Babadi frɔm we a lɛf Salon, bikɔs Babadi bin de ɔkyupay mi ɔfis. Frɔm we mi lɛf Sierra Leone, Mabel, na dat 37 Main Street, na de Babadi de ɔkyupay. So at this point, So a nɔ ɔndastand wetin na ɔl dat, i nɔ gɛt ɛni rɛlivans into this case. At this point, if Mr. Babadi and the other gentleman we go riprizɛnt di rɛst ɔf di ova 12,000 pipul we sayn dis pɛtishɔn, if dɛn de na polis kɔstɔdi, dɛn yu se di protɛst de kɔntinyu tumara as planned. Aw yu we de na di dayaspora plan wit yu ɔda kɔmpin dɛn fɔ protɛkt di layf ɔf dɛn wan dɛn we una dɔn tɛl fɔ kɔmɔt na do, being that di sikyɔriti sɛktɔ dɔn strɔngli wɔn dɛn se lɛ nɔbɔdi nɔ kɔmɔt? Aw una plan fɔ protɛkt dɛn? We i kam to Maada Bio, fɔ protɛkt Maada Bio as an illegitimate president, di security forces, di security apparatus, lɛk wetin ONS du fɔ mek shɔ se di prɛs nɔ anawns di rizɔlt as dɛn bin de yus fɔ du am, dɛn go ɔlwez gɛt rizin fɔ tɛl yu se una nɔ kɔmɔt na do. Bɔt a dɔn gi rɛfrɛns na ya. We Francis Ben Khalfallah, we na di kɔmishɔna fɔ di Anti-Corruption Commission ɛn in Renaissance Movement, we dɛn bin rɛdi fɔ kɔmɔt ɔnda di APC, bikɔs polis alaw dɛn, we dɛn go awt, nɔbɔdi in kroko nɔ krach, nɔbɔdi nɔ wund, nɔbɔdi nɔ gɛt prɔblɛm. We di polis rɛdi fɔ alaw sitizin dɛn fɔ ɛksasayz dɛn rayt, nɔbɔdi nɔ go gɛt prɔblɛm. Bɔt wans di polis se, "Nɔ, na rayt wi de trampul ɔpɔn am, wi go kɔntinyu fɔ trampul ɔpɔn am," wetin du? Bikɔs wi no se di prɛsidɛnt we wi gɛt, i illegitimate. Na dat yu kin fɛn awt se na de yu gɛt ɔl dɛn chaos de. Bɔt if pipul dɛn se dɛn de go fɔ go protɛst, fɔ go protɛst, fɔ go tinap. Mr. Warisay, di kwɛstyɔn, Yu se nɔ. Na de yu de bring awt di prɔblɛm. Di kwɛstyɔn we dɛn aks yu na aw yu we de na Amɛrika ɛn yu ɔda kɔlig dɛn we de na di dayaspora de kɔl fɔ dis protɛst. Aw una we de yanda go protɛkt pipul dɛn tumara? Bikɔs i kliali sho se di sikyɔriti sɛktɔ nɔ gi dɛn pamishɔn fɔ kɔmɔt. Bɔt una se ova 12,000 pipul de kɔmɔt tumara. Aw yu we sidɔm na Amɛrika go protɛkt pipul dɛn? Nɔto 12,000 pipul de kɔmɔt tumara. A se wi de ɛkspɛkt ova 1 milyɔn pipul de kɔmɔt tumara. Na dat mek wi dɔn infɔm di intanashɔnal prɛs, wi de awtsayd, bɔt fɔgɛt bɔt ɔganayzin. Nɔto wi de ɔganayz dis protɛst. Khadija, this is organic. Dis na Sierra Leoneans dɛn on the ground. Na dɛn disayd fɔ put dis protɛst togɛda. Mi, a jɔs de na ya bikɔs dɛn man dɛn de we de on the ground, we want fɔ kam protɛst, dɛn de fred. So mi de riprizɛnt dɛn wan dɛn de fɔ provayd a vɔys fɔ dɛn. Bikɔs da man we sidɔm na studio so ɛn di polisman yu jɔs tɔk to, if dɛn si dɛn pipul dɛn na strit, wan bay wan, dɛn go arɛst dɛn. Bɔt tumara, di pipul dɛn ditamin fɔ kɔmɔt in the hundreds of thousands bikɔs dɛn no se na dɛn God-given right. Dis 12,000 pipul dɛn we yu si we put da pɛtishɔn togɛda, those are community leaders. A de se am repeatedly. Those are community leaders we de kɔntrol thousands of pipul dɛn na di difrɛn kɔmyuniti dɛn. Ɛn fɔ wi, wi de se to di Salon polis, dɛn nɔ luk at wi bikɔs wi de dayaspora. Ivin do wi gɛt wi rayt fɔ sɔpɔt ɛnitin wi want fɔ sɔpɔt, dɛn fɔ luk ɛn adrɛs the concerns of the people on the ground na Sierra Leone. Bikɔs na di pipul on the ground na Sierra Leone, na dɛn disayd se dɛn de go awt fɔ go protɛst peacefully. Dɛn want fɔ du am. I de na di lɛta, i de na di press release dɛn, i de ɔlsay se we are going out peacefully. Wi want fɔ go protɛst peacefully. Wi nɔ want fɔ go kɔz no mayhem. Wi nɔ want fɔ go kɔz no trɔbul. Bɔt yet, di man dɛn go fɔ lɛ una go tɔk lɛk civilized pipul dɛn. Una tɔn tins arawnd, una detain dɛn. So na dat mek yu yɛri sɔmbɔdi ɛls kɔmɔt se mi na pat ɔf it. Wari se, wi de de, tumara dɛn de pul 1 milyɔn pipul dɛn, akɔdin to am, ɛn natin nɔ go stɔp dɛn. Ɔldo una na di sikyɔriti sɛktɔ nɔ gi dɛn pamishɔn. Yu si, Khadija, a nɔ rili want fɔ de intu banta wit Mr. Warite. Na in rayt fɔ se wetin i de se, bikɔs na in opinion. I na Sierra Leonean, i na human being, ɛn a rɛspɛkt da wan de. Bɔt a assure yu se di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn dɔn no di triks we pipul dɛn kin yuz fɔ bring dɛn kam intu harm's way. A shɔ se ɛvri reasonable being go ebul fɔ decipher bitwin tu sɛt ɔf pipul, udat min wɛl fɔ am ɛn udat min rɔng fɔ am. If sɔmbɔdi de tɛl yu se go put yu an insay faya ɛn pul banga de wit yu bare hands, ɛn sɔmbɔdi de tɛl yu se duya nɔ go nia da faya de, i dɔn du fɔ lɛ yu no se dis pɔsin we de tɛl mi se lɛ yu nɔ go nia da faya, na in min wɛl fɔ yu. Ɛn a lɔt ɔf di stetmɛnt dɛn we Mr. Warisay mek, yɛ, i de within in rayt. I mek several references, ɛn a shɔ se di pɔblik intelligent inɔf fɔ ebul fɔ decipher udat de lay ɛn udat de tɔk di trut. So a nɔ go want fɔ tɔk ɔlso pan dat de. On the aspect of ONS stopping journalists fɔ anawns elections, yu si, that is so outrageous bikɔs wi ɔl de na ya, IRN kɛri di ilɛkshɔns frɔm de wan. Na ɛvri drɔp we dɛn kɔnt, IRN de anawns am. Mi, a bin de na IRN almost all of the time we dɛn de dɔn anawns ilɛkshɔn rizɔlt frɔm ɛvri kɔna ɔf di kɔntri. I think the concern was the independent publication of result, i gɛt di tendency fɔ spak violence. If, for example, yu go na Kissy nɔmɔ, dɛn yu pɔblish se Kissy na 1,000 vot dɔn kɔmɔt fɔ dis pɔsin, yu go gi di pipul dɛn false hope, false impression se na da kayn tin de. Ɛn fɔ gɛt a coordinated one, na dat mek, na bin di apil, ɛn a shɔ se dat bin apin ɛn i ɔl go wɛl. On the other references in terms of demonstrations in the past, a tɛl yu, most often than not, na naw bɔku pipul dɛn de no se Renaissance Movement bin du da kayn dɛmɔnstreshɔn. Ɛn dɛn tɛm dɛn, na di sem sikyɔriti sɛktɔ we wi de tɔk abawt, na in bin de in chaj. Wi no wetin dɛn bin mit as rikwayamɛnt bifo dɛn go intu da wan de. Bɔku pipul dɛn nɔ ivin no. But here is a situation. Lɛ wi go bak to August 8, 9 and 10. If sɔmbɔdi fɔ bi ɔnɛst wit insɛf, even before the demonstrations or the riots, dɛn dɔn pripia di pɔblik in maynd se on XYZ date, na dis, dis wi de kam du. In the process, use abuses, vilify pipul, yu no, i basically dictate wetin di mayhem we de fɔ kam unleash on society. Na da kayn tin de, na in polis, a shɔ se polis yesteryears, polis tide ɔ polis in the future nɔ go alaw dat fɔ apin bikɔs i de agens di lɔ. I contravenes, nɔto wan we ɛni decent society fɔ aksɛpt. Ɛn i klia se dɛn pipul dɛn we de overseas, sɔm tinkin de, bikɔs sɔm ɔda pipul dɛn bak om kin tink se we sɔmbɔdi de overseas, i gɛt ɔl di ideas ɛn da kayn tin, ɛn therefore we i tɔk na a voice of conscience, sɔm pipul dɛn kin tɛn fɔ jomp ɛn fɔl intu dɛn big tin de. Bɔt di rialiti, nɔto so i bi. Bɔku pipul dɛn de overseas we sidɔm de, dɛn nɔ no natin abawt governance. Dɛn nɔ no natin abawt running a state. Ɛn yet dɛn sidɔm na dɛn cozy environment dɛn de ɛn bigin fɔ mek outrageous statement. This particular one, the letter in question, na demand and an affront to state security. Di pipul dɛn de se, wi de kam so so tɛm tumara, yu fɔ kam jɔyn wi ɛn provayd sekyuriti fɔ wi. In the process, dɛn ivin bigin fɔ mek a lot of allegations, one-sided allegations. Na polis go du dis, na polis bin kil dis, na polis bin dan de. Nɔ, dɛn nɔ mɛnshɔn ɛnitin about the brutal murder of police officers, about the burning down of police stations. I mean, na dat wan de wi want fɔ a sosayti we want fɔ bi among the civilized nations of the world? Di sekyuriti sɛkta, if dɛn 1 milyɔn pipul ya so kɔmɔt, lɛk, akɔdin to wetin we a si se, dɛn de ɛkspɛkt da nɔmba fɔ kam awt. So dis wan na jɔs fɔ stroke fear in members of the public. A shɔ se sɔntɛm i izi fɔ tɔk dan fɔ du am. Mi, a want fɔ tɛl yu, with all of the education we wi dɔn provayd fɔ wi Sierra Leonean population, especially the youth, dɛn nɔ go fɔl fɔ dɛn kayn chip kɔl dɛn we sɔmbɔdi de mek. Wi de pul 1 milyɔn pipul, wi de pul wan dis ɛn dat kayn tin. Usay yu gɛt dɛn kayn nɔmba dɛn de? Na jɔs lay. We apin August 8, 9 and 10, Mr. Will, wi bin kam bak, wi tɔk bɔt di ishu dɛn ya. Yu nɔ bin kɔnfidɛnt se pipul dɛn go kɔmɔt. So, lɛk a se, once bitten, twice shy. Afta August 8, 9 and 10, several of dɛn kayn kɔl ya we dis man de mek dɔn ɔlso mek di rawnd. Wi kam bak ɛn kɔnshɛntayz di pɔblik agens dɛn kayn tin. A shɔ se di pɔblik dɔn bi conscientized enough fɔ no di triks. Bikɔs bɔku bɔku tinkin de. Yu de si frɔm di angul we Mr. Warisi de kɔmɔt, mek, yu no, unguarded statements, mek descriptions ɛn da kayn tin. Bɔt nɔto dat de mi a fɔ go into. Di pipul dɛn dɔn ɔndastand se yu gɛt fɔ function within the provisions of the law. Ɛn dat satin tin dɛn we dɛn bin dɔn de jomp into ɛn tek akshɔn, na because they were ill-informed. I mean, na di denja dan de we soshal midia dɔn kɔz fɔ wi. Soshal midia ordinarily sɔpoz fɔ bi sɔntin we fɔ bi used fɔ accelerate development, fɔ accelerate communication ɛn revolutionize am. Bɔt in wi kes, pipul dɛn de yuz am to a good effect fɔ propagate lies, fɔ du misinformation, incite pipul, ɛn da kayn tin. A shɔ se ivin if di spika gɛt a om fɔ rɔn, i go want fɔ rɔn am in decorum. I nɔ go alaw a situation usay pipul dɛn within in famili go kam put tin dɛn, go kam du tin dɛn, engage in tin dɛn we go obstruct the normal order of da in om de. So, ɛn lɛk a se, wi rispɔnsibiliti ɔ di rizin fɔ wi existence na fɔ provide safety and security. Ɛn wi de du dat de dispassionately, without any sentiment attached. Bikɔs na dat de na wi natural rispɔnsibiliti by constitution. If Mr. Warite or whosoever tink se wi go sidɔm ɛn renege, idly by, ɛn nɔ tek akshɔn if sɔmbɔdi want fɔ kam du tin dɛn we illegal or lawless, i de mek a mistek. Bikɔs da kayn tinkin de nɔto di kɔrɛkt wan. Wi de apil to the Sierra Leonean population. Wi no se pipul dɔn lan a lot of lessons from the past. Na dat mek dɛn nɔ kɔmɔt on April 27, we pipul dɛn kɔl dɛn fɔ kam du demonstration. Dɛn kɔl dɛn in September 11, 8 or 9, ɛn da kayn tin. Dɛn nɔ kam in da kayn tin. Even the attempted coup d'etat, following events, dɛn kɔl on di pɔpyuleshɔn fɔ jɔyn. Dɛn se, "Nɔ, wi nɔ de miks pan da kayn tin." Na bikɔs pipul dɛn ebul fɔ fes di rialiti. If wi fes di rialiti ɛn rili, rili analyze issues dɛn objectively, dɛn wi go ebul fɔ achieve wi pɔpɔs. Akɔdin to am, kɔmyuniti lida dɛn de we append dɛn signature to di petition we dɛn bin pul fɔseka dis protɛst. Una na di sikyuriti sɛktɔ in any way dɔn engage di kɔmyuniti lida dɛn, bikɔs na frɔm kɔmyuniti pipul kin kɔmɔt we protɛst kin apin. Wɛl, a tink se di rispɔnsibiliti fɔ lɛ wi no bɔt dɛn kɔmyuniti lida dɛn, ɛn naw a de yɛri bɔt am, i de within di ɔganayza ɔ di pipul we de kɔl fɔ am, fɔ bring am kam to the attention of the police. Bɔt a tɛl yu, wi nɔ gɛt ɛni knowledge of the existence of any community leader. ASP Bobson Senu, i nɔ gɛt ɛni rizin fɔ lay to the Sierra Leonean population ɔ fɔ lay pan Mr. Williams ɛn Mr. Babadi. Bɔt i tɛl yu se dɛn nɔ gɛt ɛni coordination anywhere across the region, across the country. Na jɔs lay. A nɔ no if yu dɔn si a vidio we de mek di rawnd yɛstade nɛt, we gɛt sɔmbɔdi we kɔl insɛf Dr. Baba Conteh, Kandeh Konteh, sɔri, we se in na dɛpyuti lida fɔ dis Concerned Sierra Leonean group, ɛn in lida, we na Wadi Williams, de naw in polis detention. Bɔt in assure di pɔblik se in go de de tumara fɔ lid dis patikyula protɛst. Di sikyuriti sɛktɔ dɔn si di vidio we a mek rɛfrɛns to? Yɛs, wi dɔn si am. A tink a mɛnshɔn am in passing. Na pat ɔf di, wi de wet ɛniwe. Wi de wet fɔ si da wan de fɔ apin, because if it's against the law, ɛnibɔdi we jomp into am, then it's lawless, and the law is going to take its course according to the offence we yu go dɔn kɔmit. Afta seeing da vidio, una dɔn tray fɔ rich awt to Dr. Kandeh? Personally, a nɔ rich awt, bɔt a shɔ se di responsible authorities we gɛt di relevant role fɔ ple in that regard, mebi dɛn go dɔn tray fɔ gɛt ɔnto am. Ɔrayt. Bɔt a bin ɔndastand se di pɔsin in kwɛstyɔn nɔ ivin in kɔntri. Oke, naw wi briŋ in Alhaji Mohammed Warisay. Mr. Warisay, yu de na di link? Yɛs, a de. Ɔrayt, so i klia naw fɔ se na opin chalenj bitwin di sikyuriti sɛktɔ ɛn dis sɛt ɔf pipul we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leonean, we yusɛf jɔs kɔnfam am se natin nɔ go stɔp dɛn pipul ya nɔ fɔ kɔmɔt tumara. Akɔdin to yu, na 1 milyɔn pipul dɛn de tek ɔp ɔl ova di kɔntri tumara. Aw bɔt sitizin dɛn we go bi kɔnsan ɔ fia se biznɛs dɛn go pwɛl tumara? Una rili gɛt Sierra Leonean dɛn at at? Wi de se to yu, Khadija, di neborin kɔntri Liberia, wi si sɛvral dɛmɔnstreshɔn ɛn wi si di fɔma prɛsidɛnt we na Oppong Weah bin de kɔmɔt, de gi pipul dɛn wata, i de gi dɛn fud, i de sav, bikɔs wetin du? In na dɛmokratik prɛsidɛnt. In na bin a vɛri, vɛri dɛmokratik pɔsin. Ivin do i bin de fes an ilɛkshɔn, i bin de fes a siriɔs chalenj, i du am bikɔs wetin du? Dɛn pipul dɛn de, i biliv se dɛn gɛt dɛn rayt. Naw, ivin do na ɔpozishɔn, ivin do dɛn de kam, dɛn aydɛntifay dɛnsɛf. Bɔt wi nɔ go alaw Maada Bio ɛn di grup ɔf pipul we dɔn disayd fɔ du wetin dɛn de du, fɔ pwɛl wi dimɔkrasi, fɔ tek wi bak. Wi dɔn mek so mɔch progrɛs in wi dimɔkrasi. Yu de go na TV, yu de go na redio, yu kritisayz di prɛsidɛnt, yu kɔl pipul dɛn nem dɛn, yu kɔl watɛva. Nɔbɔdi nɔ bin de ambɔg nɔbɔdi, nɔbɔdi nɔ bin de ches nɔbɔdi. Bɔt frɔm we dis rijim kam, especially in the last 1.5 years, dɛn dɔn jɔs disayd se nɔbɔdi nɔ gɛt fridɔm na Sierra Leone. And that is an impunity. Fɔ mi, dat na di impunity we wi nɔ want fɔ kɔntinyu fɔ alaw. Di jɛntulman, mek i tɔk fɔ insɛf. I nɔ no bɔt ɔda pipul dɛn we de awtsayd Sierra Leone, because we are all Sierra Leoneans and there is a tomorrow. Fɔ mek dɛn stetmɛnt dɛn we yu de mek so, se, o, dɛn de awtsayd, dɛn nɔ ɔndastand di lɔ, ɔ dɛn nɔ ɔndastand, yu go bi sɔprayz se pipul ɔndastand di lɔ bɛtɛ dan yu. Na pozishɔn yu gɛt tide, na ONS, bɔt pipul ɔndastand di lɔ na Sierra Leone bɛtɛ dan yu. A rɛfrɛns a tipikal kes. Yu fɔ dɔn tɛl di pipul ɔf Sierra Leone na dis patikyula platfɔm wetin Francis Ben Khalfallah dɛn bin du we difrɛn frɔm wetin dis patikyula grup. Mi nɔ de tɔk bɔt Ɔgɔst 10. A nɔ de tɔk bɔt Ɔgɔst 10 bikɔs di tin dɛn we prɛsipitet da patikyula protɛst de, a nɔ bin lɛk am. Fɔ se wi de go rimuv di prɛsidɛnt ɔ wi de go pul di prɛsidɛnt, mi nɔ bin lɛk da wan de. Bɔt dis wan, pipul se wi wan kɔmɔt pisfuli. Ɛn na da patikyula ɔbjɛktiv, da sem ajɛnda, na in dɛn gɛt, Khadija, ɛn na in dɛn go gɛt te dis protɛst ya dɔn, te wi gɛt ansa frɔm ECSL. I go pisful, pipul dɛn de go prosɛs, ɛn mek dɛn rɛdi, mek dɛn rɛdi plɛnti, mek dɛn rɛdi plɛnti trɔk, bikɔs pipul dɛn dɔn rɛdi se we yu arɛst wan, yu go arɛst ɔlman. We yu arɛst wan, lɛ dɛn rɛdi plɛnti trɔk fɔ arɛst pipul dɛn, fɔ go lɔk dɛn ɔp. Bikɔs a no se dɛn nɔ go shut pipul dɛn. Dɛn nɔ go shut pipul dɛn ɛnimɔ. Wi dɔn pas da stej de, lɛ pipul dɛn kɔmɔt pisfuli, dɛn yu tek gɔn fɔ shut dɛn. A tink se wi dɔn pas da stej de. Bɔt pipul are very determined. Dɛn very clear fɔ kam awt ɛn kam awt in a number, fɔ go rɛjista dɛn dissatisfaction in the most peaceful manner. Yu, as wan ɔf di concerned Sierra Leoneans dɛn we nɔ api wit sityueshɔn na dis say, wetin privɛnt yu frɔm coming and leading this protest, jɔs lɛk aw una de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ kɔmɔt tumara? Why are you not here? I am not the organizer of this protest. I repeat, I am not the organizer of this protest. A wish na mi yon protɛst we a ɔganayz. Yu na mɛmba na di Concerned Sierra Leonean grup. Yɛs. Nɔ, mi nɔto mɛmba na di Concerned Sierra Leonean grup. Dis na grup ɔf pipul we kam togɛda frɔm kɔmyunitis, aks Thomas Babadi ɛn Klia yu pozishɔn, klia yu pozishɔn. Yɛs. Ɔn udat in bihaf yu de tɔk dis mɔnin? A de tɔk fɔ di concerned Sierra Leoneans, fɔ ɔlman na Sierra Leone we concern fɔ di ilɛkshɔn rizɔlt. So way yu nɔ de ya? Way yu nɔ de ya fɔ de pat ɔf dis protɛst ɛn sho yu concern, se yu concern se ECSL nɔ pul da rizɔlt de? Way yu nɔ de tɔŋ? So way yu nɔ aks lɛ dɛn rilis Thomas Babadi we ɔlrɛdi de insay Fritɔŋ, Wadi Williams we ɔlrɛdi de insay Fritɔŋ, ɛn way dɛn nɔ tɔk to Mr. Baba Kandeh, we ɔlrɛdi dɔn kɔl insɛf di dɛpyuti lida to Wadi Williams? Way mi fɔ de de? If Sierra Leoneans dɛn disayd se dɛn want fɔ kɔmɔt fɔ protɛst pisfuli, way mek mi fɔ de de fɔ lɛ dɛn protɛst? Yu jɔs dɔn dinay se yu nɔto a mɛmba ɔf di Concerned Sierra Leoneans dɛn we de ɔganayz dis protɛst. Bɔt way yu fɔ kam na pɔblik? Way yu fɔ bi a mawtpis ɔ spokspɔsin fɔ a grup we yu nɔ bilɔng? Wetin na yu intrɛst? Bikɔs mi na Sierra Leonean ɛn a gɛt intrɛst bay di ilɛkshɔn we jɔs pas, we nɔ gɛt rizɔlt, we nɔ gɛt ɛvidɛns ɔf a rizɔlt. It's a concern. Luk Ghana, dɛn dɔn dɔn di ilɛkshɔn. Luk aw transparent, luk aw izi. Bay di tɛm yu de dɔn, di incumbent we kɔntɛst di ilɛkshɔn dɔn kam awt se, "Nɔ, dis ilɛkshɔn, a dɔn lɔs am." Na da kayn civilization na wi want fɔ tek bak to Sierra Leone. Wi nɔ want da uncivilized act. Lɛk, sɔmbɔdi de kam tɛl mi se wi vot na dɔkyumɛnt dɛn we classified. But yet, during the election, yu de exhibit names of voters, dɛn yu se dɛn vot classified. Come on. Wi gɛt fɔ stɔp dis insincerity. Wi mɔs stɔp impunity. Mr. Warisay, akɔdin to di polis ɛn Abdulkarim Will frɔm ONS we wi gɛt na ya, wan tin we dɛn ɔl tu sho, una disorganized from the get-go. Ivin di lɛta we una rayt to di polis, una nɔ de rikwɛst fɔ pamishɔn. Instɛd, una dimand se una want polis fɔ jɔyn una na dis protɛst ɛn provayd sikyɔriti. Naw, yu we dɔn de go na various midia platfɔm dɛn, de tɔk fɔ Concerned Sierra Leonean, yu jɔs dɔn de-associate yusɛf frɔm di grup. Yu nɔ tink se na ɔl dɛn disconnect ya de rez alam? Khadija, a op se yu go manej di bakgrɔn nɔyz. Khadija, dis kes simpul. Warisay nɔ nid fɔ de on the ground na Sierra Leone. Warisay nɔ nid fɔ de bi a mɛmba ɔf ɛni grup. Thomas Babadi nɔ nid fɔ bi a mɛmba ɔf ɛni grup. Wadi Williams nɔ nid fɔ bi a mɛmba ɔf ɛni grup fɔ riprizɛnt da grup de. Jɔs lɛk yu lɔya, yu kin gɛt yu biznɛs, yu lɔya de riprizɛnt yu. Yu lɔya nɔto pat ɔf da biznɛs. Una nɔ alaw dis pipul we de kam na TV ɛn redio fɔ kam tɔk lɛk se dɛn sabi ɔltin. Dɛn nɔ sabi ɛvritin. Fɔ lɛ yu riprizɛnt pipul dɛn, dɛn intrɛst, nɔ min se yu na pat ɔf dɛn pipul dɛn de. Wetin du? Na bikɔs di sityueshɔn na Sierra Leone, di ɛnvayrɔmɛnt, di spes na Sierra Leone, we kam to freedom of expression, dɔn shrink so mɔch dat dɛn nɔ go gɛt maynd fɔ go na TV ɛn redio, go sidɔm ɛn tɔk lɛk aw mi de tɔk so. So, fɔ lɛ wi provayd riprizɛnteshɔn fɔ dɛn. Lɛ di wɔl yɛri wetin na dɛn kɔnsan. Mek Sierra Leonean polis, mek dɛn yɛri wetin na dɛn kɔnsan. A nɔ tink se ɛnitin bad de pan da wan de. Ɛn dɛn nɔ dimand. A dɔn rid di lɛtas. A dɔn rid di lɛta to NEC. A dɔn rid di lɛta to di polis. A dɔn si di polis, dɛn riakshɔn. Dɛn nɔ dimand, dɛn rikwɛst. Na tu difrɛn stetmɛnt dɛn. Na tu difrɛn wɔd dɛn. Lɛ wi ɔndastand. Fɔ mi, lɛk a de se to dis pipul, na dɛn de kɔz vayolɛns arawnd protɛst. If dɛn bin se, Mr. Babadi, wi nɔ want yu kɔmɔt bikɔs ɔf X, Y, Z, sayt tin dɛn we yu tink se as a sikyɔriti pɔsin, wi tink se bikɔs ɔf dɛn prevailing circumstance dɛn ya, if yu kɔmɔt naw, na so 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 tin na in go apin. Wi dɔn mek asɛsmɛnt, go na yu os, wi nɔ want lɛ yu kɔmɔt. It's that simple. Babadi fɔ dɔn go, i go rithink in plan. Bɔt we di man go, yu go detain am. That means ivin pisful protɛst na in yu nɔ want. Ɛn na ɛni critical voice against Maada Bio na in yu nɔ want. Ɛn dat na di scary part fɔ wi. If wi alaw dɛn kayn tin de fɔ kɔntinyu, i jɔs nɔ gud fɔ sosayti. We are taking ourselves aback. Wi nɔ fɔ de gɛt ilɛkshɔn, afta ɛvri ilɛkshɔn, wi go sidɔm pan big big tɔk, pan fruitless tɔk. Wi dɔn se na ya, ECSL, di pipul dɛn se lɛ i prodyus dɛn disaggregated data. Na dɛn vot. Dɛn se, a wan si am. Way yu go klasifay da kayn infɔmeshɔn de? Dɛn kɔl Christiana Thorpe to di tripartite discussion. Dɛn kɔl Nfa Ali to di tripartite. Dɛn se, nɔ, nɔto so blant du am. We will not accept this. The people of Sierra Leone will not accept this. Maada Bio gɛt fɔ ɔndastand da wan de. Di IG of police gɛt fɔ ɔndastand da wan de. Se wan de, Maada Bio gɛt fɔ go. Wan de, maybe very soon, Maada Bio gɛt fɔ go. Yu go de de. Aw yu go luk Warisay na in fes? Aw yu go luk Babadi na in fes fɔ tɔk to dɛn as a police officer? So fɔ mi, a de tink se lɛ wi go bak to civilization. Lɛ wi go bak to civilization. Una engage dɛn pipul dɛn de, una rilis dɛn, una tɛl dɛn se, nɔ, wi nɔ de provayd security. It's that simple, Khadija. Bɔt fɔ arɛst di man jɔs bikɔs i rayt lɛta bring am kam to yu, jɔs bikɔs i ɔnɛst fɔ kam to yu, fɔ kam tɛl yu se, yɛs, na mi kam fɔ kam du dis tin. I jɔs na advantej. Na bikɔs una gɛt state authority, una gɛt state pawa, na mek una du da wan de. Ɔdawayz, yu nɔ go du am. In a normal circumstance, bikɔs di man mɛnshɔn mi os. Mi os, a de trit mi pikin dɛn. 1 minit, Khadija, abeg, yɛ. A de trit mi pikin dɛn equally. A de trit dɛn wit rɛspɛkt. Ɛnitin we dɛn aks ɔf mi, if a nɔ gɛt am, a de tɔk to dɛn fayn. A nɔ de shawt pan dɛn. O, why? Bikɔs a nɔ gɛt am, bikɔs mi na dadi. Lɛk mi pikin, di smɔl wan, i de biɛn mi rayt naw fɔ Krismas prɛzɛnt. Mi nɔto Kristian, bɔt wetin du? Na in ej, na in tɛm. Paopa fɔ tek am to stɔ fɔ lɛ i go bay in Krismas prɛzɛnt. Fɔ mi, a de se to wi, dɛn ɛgzampul dɛn sɛf nɔ mek no sɛns na ya. We yu gɛt pikin dɛn, fɔ trit dɛn ɔl equally. Dɛn dez ya, wi si pipul dɛn kɔmɔt we de dɛmɔnstret fɔ da ledi we, da smɔl pikin we lɔs in layf, Khadija, we dɛn rep. Dɛn pipul dɛn de protɛst na di strit peacefully. Dɛn go, dɛn kam, dɛn go. Bɔt ɛnitin we de agens gɔvmɛnt, ɛnitin we de agens gɔvmɛnt, dis polis, dis security forces nɔ go alaw am. It's just bad. Way mek ɔda gɔvmɛnt bin de alaw am? Way una nɔ fɔ alaw am? Wetin du? Wetin una de ayd? Wetin una de kip? A tink se na mi yon frustration da wan de. Yu go assure pipul ɔf dɛn sefti at dis stej? Aw yu go assure se dɛn kɔmɔt na do tumara, dɛn go bi sef ɛn go bak om afta di protɛst? Ɛvri Sierra Leonean gɛt rayt ɔnda di kɔnstityushɔn, ɔnda di lɔ, ɔnda intanashɔnal lɔ dɛn we wi dɔn sayn fɔ asɛmbul peacefully. Ɛvri Sierra Leonean. So di pipul dɛn gɛt fɔ yuz da patikyula lɔ ɛn da advantej ɔf na da lɔ fɔ sho se, ɛn fɔ biliv se they are safe we dɛn kɔmɔt tumara, dɛn go bi sef, ɛn di polis dɛn we de arɛst dɛn, dɛn nɔ gɛt no choice bɔt fɔ rilis dɛn, bikɔs wetin du? They are not going out there to commit crime. Dɛn nɔ go fɔ go ovatro gɔvmɛnt. Dɛn nɔ go fɔ go ovatro Maada Bio. Dɛn nɔ go fɔ go shut Maada Bio. Dɛn nɔ go fɔ go shut na ECSL. Dɛn de go gɛda peacefully. Na mek dɛn de kɔmɔt wit dɛn an dɛn ɔp, with no arms, with no ammunition, with no stone, with no stick. Dɛn de kɔmɔt fɔ go protɛst. Ɛn a de assure yu se na dat di pipul dɛn rɛdi fɔ du tumara. Dɛn want fɔ go de peacefully, dɛn want fɔ go awt peacefully fɔ advocate fɔ wetin dɛn nɔ satisfay wit. These are just simple civilization. Ɔrayt, Warisay, wi de kam bak to yu quickly. Lɛ wi jɔs lisin to wetin pipul dɛn dɔn sɛn tru text messages. Dɛn wi go kam to Mr. Will ɛn ɔlso yu bifo wi wrap ɔp di program. Di fɔs wan we a de rid de kɔmɔt frɔm Facebook. Abdullahi B. Dukule de se, "I'm please appealing to those staying abroad and asking for demonstration to come to Sierra Leone and lead the protest." Wi luk at mɔ mɛsej dɛn we dɔn kam insay di program frɔm di YouTube channel. Di fɔs wan a de luk at, Saidu Kamara se the present president in Senegal was in jail while the people were demonstrating against Macky Sall. Fode Mustapha Ture na Facebook de se, "As long as the survival and comfort of these state appointment officials, they will do and say anything to defend their jobs. Warisay and others will be the reason for the defeat of the APC in the next elections. Instead of pressuring the government to speedily putting the reforms into law, they are involving into things that will not change anything in a corrupt system." Ɔrayt, so wi de luk at few more messages. Dis wan frɔm Dauda Tawale de se, "Una tu de infringe on pipul dɛn rayt to protest. No wɔnda wi human rights rating dɛn vɛri lo na di wɔl." Ɔrayt, dis ɔda wan frɔm Mr. Peace on YouTube. I se, "Liberty TV, please ask him if the law states tripartite to settle political matters." Ɔrayt, mɔ mɛsej dɛn we dɔn kam na di program dis mɔnin. Dis wan we de kɔmɔt frɔm Mohammed Alhaji Koroma na YouTube se, "Sierra Leoneans with sense, lisin o, yu si we i de balans di kwɛstyɔn, i se nɔto dɛn de ɔganayz di protɛst. So if ɛnitin go apin, i de Amɛrika." Wi luk at mɔ mɛsej dɛn. Dis ɔda wan se, frɔm Robert Kabo. I se, "In the Western Europe, North America and USA, Canada, Australia, South Korea, people protest freely at any time." Wɛl, di faynal wan we mi go tek fɔ naw, John, si na Facebook de se the people are coming out tomorrow. Mundari, jɔs go bi mi yon faynal mɛsej. I se, fellow Sierra Leoneans, today, come today, come tomorrow, we should stand for the green, white and blue. Ɔrayt, frɔm dɛn mɛsej dɛn de kwikli, wi de kam to Abdul Karim Will, Director of Strategic Communications. I kɔmɔt frɔm Office of National Security, we de wit wi na di studio. Dɛn leta wi go go bak to Alhaji Mohammed Warisay, we de tɔk fɔ di grup called Concerned Sierra Leoneans, we se dɛn de pul 1 milyɔn pipul dɛn tumara ɔl ova di kɔntri fɔ protɛst fɔ lɛ ECSL rilis di disaggregated data of the June 24th, 2023 elections. Mista Will? Wi op se dat i nɔ go apin, but we are waiting. George Santayana, a tink na an American philosopher, na in tɔk se pipul we de fɔgɛt dɛn past, dɛn kɔndɛm fɔ ripit am. We mi brɔda de tɔk, i mɛnshɔn bɔt tin dɛn we dɔn apin in the past 1.5 year. A shɔ se i gɛt August 8, 9 and 10 in mind. I ivin gɛt the attempted coup d'etat also in mind. Wit ɔl ɔf da wan de, ɛn wit dis kayn subterranean method we dɔn bi yuz fɔ ivin aks polis fɔ kam jɔyn demonstrations, yu nɔ tink se i go pɔsibli bi se na a decoy fɔ kam unleash violence onto the peaceful Sierra Leonean community? So wi nɔ go bi taken by surprise. Wetin wi de du so na fɔ wi pipul dɛn we de na ya. Na bikɔs wi gɛt dɛn in mind, na bikɔs wi gɛt dɛn at heart, in line wit wi sacred constitutional responsibility, na dat mek wi de tek dis ɛkstra mayl fɔ provayd dɛn ɛdyukeshɔn. A bin tɔk se nɔlɛj na pawa. We yu gɛt a kɔmyuniti we well enlightened, i relatively go bi sef. A shɔ se sɔmbɔdi de se na Canada ɔ ɔda kɔntri dɛn na di wɔl, pipul dɛn de protɛst freely ɔl di tɛm. Bɔt wetin i nɔ ɔlso tɔk na dat dɛn pipul we de protɛst so, dɛn de fala due process. And most often than not, 99% of the time, dɛn protɛst dɛn de, dɛn non-violent. Ɛn ivin sɛf, yu de gɛt pipul we de actually genuinely sho fes ɛn rɛdi fɔ bi pat ɔf di prosɛs. Wi nɔ de tɔk dis bikɔs na naw. Wi de tɔk dis ɛni ɔda tɛm, bikɔs no mata udat de in ɔtɔriti, if yu de du tin dɛn we de hɔt di stet, if yu de du tin dɛn we de kɔz prɔblɛm fɔ di kɔntri, kɔntrari to wetin yu go de tink se yu de hɔt pipul in ɔtɔriti, na di vɛri pipul dɛn we na di grassroots, di ɔdinari pipul, na dɛn yu de hɔt. A shɔ se, lɛk a bin se jisnɔ, we wi de tɔk na ya, we wi de du di analysis ya, di pɔblik educated enough fɔ ebul fɔ decipher between the truth and falsehood. Wɛda rili wan fɔ tɛl dɛn di rialiti as against sɔmbɔdi we de consciously and strenuously even de tray fɔ mislead dɛn. Wi want fɔ apil to ɛvri Sierra Leonean dat lɛ dɛn ɔndastand se Salone na a country governed by the rule of law. Play by the rules of the game fɔ achieve yu purpose. I mean, di lɛs wi tɔk bɔt issues relating to concerns for elections ɛn da kayn tin de, ɛn wetin na di chanɛl fɔ fala, di bɛta, bikɔs dɛn sikrit dɛn de ɔl ova di ples. Nɔto nyu tin dɛn. Nɔto nyu tin dɛn atɔl. Na jɔs dat sɔm pipul dɛn de deviate from the reality ɛn bigin fɔ wori sɛf. I mean, so lɛ wi deviate frɔm da kayn tin de, bikɔs i nɔ fayn fɔ wi pipul dɛn. Assurance yu gɛt fɔ di pɔblik, pipul we wan de abawt dɛn nɔmal biznɛs, skul fɔ de in operation, pipul we wan go na dɛn workplaces, fɔ se tumara they are safe, dɛn kin kam awt ɛn go abawt dɛn biznɛs. So as a sector, a de ripit egen, wi rol na fɔ provayd di conducive environment. Ɛn da wan de, wi de du da wan de effectively. Kam tumara, ɛni ɔda tɛm, especially now that wi de into the Yuletide period, wi go provayd the much needed serene environment usay pipul dɛn de du abawt dɛn biznɛs. Tumara, kam ɛn du yu biznɛs. Yu we de go skul, go skul. Yu we de kam wok, kam wok. Ɛn nɔ bi pat ɔf ɛnitin we de breach di lɔ. Bikɔs if yu breach di lɔ, di lɔ go luk yu wit bad yay. Dɛn pipul we de kɔl una so, dɛn ɔlrɛdi dɔn gi di indikeshɔn se dɛn nɔ de na ya o. Dɛn famili dɛn nɔ de na ya o. Ivin if dɛn famili dɛn de, dɛn nɔ ivin tek kia bɔt dɛn na ya o. Na onli bɔt dɛnsɛf dɛn kia. Dɛn want fɔ si di outcomes ɔf dɛn ivɛnt dɛn de, ɛn dɛn bigin fɔ yuz am to their own advantage. Da wan de nɔ fayn, i nɔ gud fɔ pipul dɛn we de in ɔtɔriti, we gɛt vɔys, we gɛt di mayk fɔ riprizɛnt ɔda pipul dɛn, fɔ bigin fɔ mislid dɛn. A min, na wi rispɔnsibiliti fɔ provayd sikyɔriti fɔ ɛvri Sierra Leonean. Ɛn wi de du so, kam tumara, kam ɛni ɔda tɛm. Bay wi intelligence and security information analysis and estimate, wi shɔ se Salone relatively peaceful, ɛn wi ɛkspɛkt se i go kɔntinyu fɔ bi peaceful for all of the time going forward. Thank you very much, Abdul Karim Wurie, we jɔyn mi dis mɔnin. Quickly, wi go to Mohamed Warisay. Wetin yu go lɛf to Salone pipul dɛn fɔ tumara? Khadija, a lisin to di fayn, smut wɔd dɛn we di man frɔm ONS de tɛl Sierra Leoneans dɛn. However, the fact of the matter is, pipul dɛn no wetin dɛn want, pipul dɛn no wetin dɛn de go awt fɔ. Pipul dɛn no aw dɛn want fɔ achiv da wan de. Na dat mek dɛn kam togɛda, dɛn se, wi want fɔ du a peaceful march. Wi want fɔ du a peaceful procession. Wi want fɔ go tinap na ECSL ɛn aks dɛn fɔ di rizɔlt. Khadija, a nɔ tink se ɛni prɔblɛm de, as far as mi kɔnsan, a nɔ tink se ɛni prɔblɛm de wit dat de. We Thomas Babadi go wit in frɛn na di polis ɛdkwata, nɔbɔdi nɔ bin no. Di ol pɔblik, nɔbɔdi nɔ bin no. Nɔt ɔntil we dɛn detain am agens in constitutional right, na de pipul dɛn no. Ɛn a dɔn chalenj di polis. Una provayd fɔ wi dɛn nɔmba dɛn we una se una kɔl, di pipul dɛn de tɛl una se na lay. As far as mi kɔnsan, di list we a gɛt, a dɔn sɛn am to una. A dɔn sɛn di list to una. Bɔku bɔku list dɛn. Bɔt a gɛt few copies bikɔs na bunches. Di 12,000 signature on paper, na bunches of paper. So a dɔn sɛn few to una. Na so dɛn pɛtishɔn dɛn de kam. Na so dɛn pipul dɛn sayn dɛn. Dɛn nɔ put no nɔmba. Bɔt di polis dɔn kam na pɔblik ɛn dɔn tɛl di pɔblik se dɛn kɔl nɔmba ɛn dɛn kɔl pipul, pipul dɛn dinay. Dɛn dɔn kam bak ɛn se na imel na in dɛn risiv di lɛta we di pipul dɛn sɛn to dɛn. Nɔ, nɔto imel, na hand delivery. Wi dɔn put da wan de egen awt to di pɔblik se una luk usay di polis sayn fɔ dis dɔkyumɛnt. So fɔ mi, na dɛn de sho mischievousness, na dɛn de sho dishonesty. Frɔm di stat, dɛn pipul dɛn we riprizɛnt di protesters dɛn, dɛn dɔn kam awt klin. If yu nɔ bin want fɔ gi dɛn pamishɔn fɔ lɛ dɛn protɛst, yu de kam ɛn tɛl dɛn se, una go na una os, wi nɔ gi una pamishɔn based on X, Y, Z. Bɔt fɔ kip dɛn, first of all, yu dɔn tɛl di pipul dɛn se dɛn gɛt rayt fɔ kɔmɔt, dɛn sɔpoz fɔ kɔmɔt bikɔs una want fɔ kɔntinyu fɔ trample upon dɛn rayt, una want fɔ kɔntinyu fɔ siz dɛn fridɔm fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf. Ɛn a tink se na dat di polis de avɔyd naw. Despite in fayn tɔk we i de tɔk, di fakt na dat pipul dɛn ditamin, ova 1 milyɔn pipul rɛdi fɔ kɔmɔt tumara, ɛn dɛn de kɔmɔt bikɔs dɛn biliv se di polis, na dɛn de pe dɛn. Na dɛn de pe di polis, ɛn di polis dɛn gɛt rispɔnsibiliti fɔ provayd protɛkshɔn fɔ dɛn we dɛn de kɔmɔt tumara. It's that simple. All right. Alhaji Mohammed Warisay, we yu jɔyn wi dis mɔnin fɔ tɔk on behalf of concerned Sierra Leonean dɛn, ɛn yu reaffirm se dis grup ɔf pipul dɛn go kɔmɔt tumara fɔ protɛst agens ECSL, lɛ dɛn prodyus di disaggregated data fɔ di June 24, 2023 ilɛkshɔn. I bin plɛzhɔ fɔ tɔk to yu dis mɔnin. Thank you very much. All right. Many thanks to yu we dɔn wach di program dis mɔnin, ɛn ɔlso to yu we dɔn sɛn yu mɛsej ɛn sheb di program so dat mɔ pipul bi ebul fɔ wach dis diskɔshɔn. Wɛl, tumara wi go gi una layv kɔvrej ɛn sho una aw di strit ɔf Freetown luk lɛk amidst dis trɛt ɔf protɛst tumara frɔm concerned Sierra Leonean dɛn. Na Alex Torres Koma na in prodyus di program, Emmanuel Madi Campbell ɛn Dennis Kamara na dɛn gi tɛknikal sɔpɔt to di prodɔkshɔn tim. Mi na Khadija Bangura de se, have a blessed day. All right, then until we meet again, Mabel Kaba de se get a good day and stay safe out there. This is Liberty Online TV, powered by Orange Sierra Leone. Orange. We dey look for the news wey dey around. Log into Liberty TV Online. Positively we bring the change. Dey get the masses involved. Staffs dem dey everywhere, everywhere. We climb the mountain just to get the news. We go down the slums to get the views. Aye, yeah. Voices come. Aye, yeah. Credibility na we ability. News, give the views, the thing wey you want am. Government issues, democracy, na we na the answer. We woman dem, gal pikin dem sef get the power. You can count on we, you can count on we any hour. Give the news, give the views, the thing wey you want am. Government issues, democracy, na we na the answer. Woman dem, gal pikin dem sef get the power. You can call on we, count on we any hour. Liberty, we rise, we rise. Like an eagle, we fly. Liberty. Liberty TV dey before. Oh, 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 oh. We climb the mountain just to get the news. Oh. We go down the slums to get the views. Aye, yeah. Voices come. Aye, yeah. Give the news, give the views, the thing wey you want am. Government issues, democracy, na we na the answer. We woman dem, gal pikin dem sef get the power. You can count on we, you can count on we any hour. Give the news, give the view, the thing wey you want am. Government issues, democracy, na we na the answer. We woman dem, gal pikin dem sef get the power. You can call on we, count on we any hour. We speak free and fearless, inclusive journalism. Oh, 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 oh. Speak free and fearless, inclusive journalism. Oh, oh. This is Liberty Online TV, powered by Orange Sierra Leone.